Pakaikan dua telingamu. Maka meunyoe teukeudi kerjasama ureuëng tuha ngon ureuëng muda kan cukup luar biasa. Meunyoe teukeudi gampông aneuëk muda ngon ureuëng tuha kerjasama cukup meurasa mi. Peulom watée-watée traweh neukalon. Peulom watée traweh aneuëk muda nyang dong imum. Watée seumayang traweh, aneuëk muda nyang dong imum. Allahu Akbar. Aneuëk muda. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, arrahmanirrahim, maliki yaumiddin, sampai waladdallin. Bék na kheun sampai droeneuh. Lôn peucepat. Ikheun lom lé aneuëk muda likot. Di likot, amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhakumut takatsur hatta zurtumul maqabir. Kalla saufa ta'lamuna, tsumma kalla saufa ta'lamun. Sampai habéh. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Assalamualaikum warahmatullah. Assalamualaikum warahmatullah. Poh 9 lewat 10 minét, ka lheueh seumayang traweh. Geukheun lé ureuëng di sampéng, "Mantap that imum malam nyoe. Ka lagée taék seperti seutar bak tagongan geubalap." Geuseuôt lé ureuëng tuha kak ni, "Ah, cukup mantap imum. Allahu Akbar, Allahu Akbar." Saking mantap, meusapeue hok teumé kheun droe. Nyan ban mantap. Nyang kheun jih aneuëk muda lom, "Fadlan minallahi wa ni'mah, wa maghfiratan wa rahmah, la ilaha illallah wahdahu la syarikalah." Aneuëk muda mandum. Nyan na kerjasama aneuëk muda ngon ureuëng tuha. Man jinoe bak keudéh bukan ni na. Nyang azan aneuëk muda teupon dari deungoe. Jinoe bak geutanyoe hana lé nyang azan jih ka ureuëng tuha-tuha. Umu ka 70. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Kon tahina, seuréng keujadian tajak-jak takalon Maghrib, yo teuh. Geuseuôt lé ureuëng sampéng rumoh, "Pat, beko hana maté teupot-teupot lagoe." Ipike beko meukumat. Ka lheueh geuazan gobnyan geu-eu ureuëng hana trok soe jak. Pane jak Malik Mawat geupike meuseujid. Ka geucok mi nyan, "Sallallahu rabbuna." Nyang ka geujeungeut Rabbuna sampai teudeungoe jeuem lagée nyan. Hana soe jak, pakon? Nyang keu meunan keujadian. Maka meunyoe teukeudi na kerjasama aneuëk muda ngon ureuëng tuha, ban ureuëng muda nyang azan, "Allahu Akbar, Allahu Akbar." Ideungoe lé dik malai rumoh. Bang Ramli azan. Memang Bang Ramli muka hana lagak, tapi su, alah, alah, su. Cukup lagak. Nah, kerjasama ureuëng tuha ngon aneuëk muda. Maka beuna kerjasama aneuëk muda ngon ureuëng tuha gampông geutanyoe akan gét, akan menjadi baldatun thayyibatun wa rabbul ghafur. Na sidroe aneuëk muda iduek bak pintoe meulasah, sampai iduek na ikli. Jak keudua peumuda, "Hai, keupeue kakli? Keupeue kakli?" "Awak ku meukawen." Aneuëk muda awai meukawen. "Keumang keupeue kakli?" "Hana jeulamé, hana ngon bloe." Oh, hana peue-peue. Ijak keudua peumuda. Na kerjasama ureuëng tuha ngon aneuëk muda gampông, ijak u meulasah. Pengumuman. Ubena masyarakat Meulasah Krueng Simpo malam nyoe na rapat mendadak. Sekian. Trok keunoe meulasah mandum. Idong ju keudua peumuda. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nyoe meungingat ngon geutanyoe ka meureuja-reuja nibabah bak iduek. Meunimbang iklik tiep uroe, memutuskan nyoe kiban cara tapeulewat kali nyoe. Geuteuôt lé Teungku Geuchik, "Ah, bak lôn 1 juta." Geuchik le péng bacut. Geuteuôt 1 juta. Lé Teungku Imum, "Bak lôn 50." Ah, Teungku Imum beupané na lé. Teungku Imum beupané na péng. Ka na péng nyan di Teungku Imum, kurang tajak rumoh Teungku Imum, Teungku Imum sakét. Tok-tok rumoh Teungku Imum, "Assalamualaikum, Teungku." "Waalaikumsalam." "Abu, neujak u rumoh neumeudoa sama dia keu mak lôn. Sakét lôn, han ék lôn jak neujak keu beureukat droeneuh, Abu Imum." Geujak Teungku Imum ngon itangen, geuwéng keureungit, keureungit, 6, 12 kilo geuwéng itangen. Trok rumoh geutanyoe. Ka sama dia. Ka kul huwallah sabe sigoe tamat. Trok rumoh geujok na mah seudeukah. Jak woe Teungku Imum. Trok rumoh bang buka ka 15 ribèe seudeukah. Geuwéng itangen 12 kilo keu lagèe nyan. Maka geukheun Teungku Imum, "Bak lôn 15. Bak lôn 50." Iteuôt lé keudua peumuda, "Bak lôn 1 juta siteungoh. Tuléh, tuléh, tuléh." Teuôt lé lom idéh tuha peuet, "Bak lôn 500. Tuléh." Teuôt lé kak ni likot, "Ai lôn 100." Ai ureueng inong, "Tuléh, tuléh." Geuteuôt kak ayam sampoe nyan, "Ai lôn hana sapeue na, ai lôn nyang na, nyang na luweue dalam." "Tuléh." Luweue dalam jeuet tuléh. Geuteu'oh lé Kak Cam lé, "Oh, ilôn Teungku kan nyang na keu ranup tuléh." Tuléh likot mandum ka na teubée, ka na u, ka na malam nyan teukumpol péng 10 juta. Atho kama ka na, atho dumpeue ka na, ka leungkap. Peugöt nan gampông, krueng simpo, meukawen julu-julu. Hai meuteutah teuma. Untuk kerja sama, yang penting na kerja sama. Meunyoe na kerja sama luar biasa. Alhamdulillah. Mi. Malam nyoe lôn dakwah. Nyang na neumé aneuk miet neupeuseungab mi. Nyan teukeudi lawan neubidik, neubidik. Hai lawan neubidik, neugiduek. Maté. Boh pane maté, manok teuba-teuba umpui geuduek aneuk hana maté. Nyan, neukira awai that dawa. Malam nyoe mi hana lagu. Malam nyoe bak lôn hana lagu, ka lheueh kheun lé Teungku tanyoe dua-dua boh lagu. Bak lôn hana lagu. Ladôm kareuna meunoe ureueng jak bak dakwah. Ladôm jak bak dakwah. Nyang ka abéh. Ladôm geujak deungoe lagu. Ladôm cit geujak bak dakwah, geudeungoe lagu. Nyang ka trok dakwah meunyo hana lagu India saboh. Ka hana paih sagai Teungku nyan hana milianer, hana lagu. Nyan ladôm cit jak deungoe lagu. Na singoh ladôm, ladôm jak bak dakwah. Ladôm jak kalon Teungku. Na leupah paloe jak kalon Teungku. Kalon Teungku ganteng tangen nyan trép iduek, ikalon lagèe lôn hi manok Arab, ya woe ju teuk. Maka teugalom lôn woe bèk lé neuwoe. Kon nyoe jeuet kami? Jeuet? Jeuet, alhamdulillah. Lahé Nabi pajan mi? Nyang keuh peue beungoh, peue cot uroe, peue seupôt? Suboh, ha, engkeuh suboh tapeugah hantu. Kon jeuet? Jeuet? Eh, neuduek? Beutôi? Lôn kuat woe. Ka, malam nyoe geutanyoe sama-sama memperingati lahirnya Baginda Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Geutanyoe taperingati, karena apalagi nyoe masa teungoh pandemik COVID-19, peugah lé awak nyoe. Ya, teungoh masa COVID nyoe keu hanjeuet komentar. Dub hanjeuet komentar, dub noe ramé ureueng. Bayangkan meunyoe jeuet komentar. Na komentar bunoe seupôt? Nah, biasa kan komentar, "Kaum mak yang meutuwah, kaum ayah yang berbahagia, untuk malam bèk tuwoe neulangkah bak teumpat kamoe. Na kamoe adakan dakwah Islamiyah dalam rangka memperingati lahirnya Baginda Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang akan dibicarakan oleh Teungku Ibnu Sa'dan dari Aceh Utara." Nah, hana, duh hana karena pakon teungoh corona. Na neumé masker droeneuh mi? Hana masker. Alhamdulillah. Ilôn na masker lam moto. Ban ada pakai masker. Nyan jaga karena corona. Beurota teuga corona. Alhamdulillah nyoe ka meuli kureueng bacut. Tameulakée bak Allah beugadôh. Karena pakon corona nyan adalah saboh wabah penyakit nyang neubi lé Allah Subhanahu wa Taala. Mudah-mudahan geutanyoe deungon na ata nyan beusabe tasyukur kepada Allah dan geutanyoe tatingkatkan ibadah kepada Allah Subhanahu wa Taala. Geutanyoe malam nyoe taperingati lahirnya Baginda Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Itanyong lé ureueng, "Keupakon tapeurayeuk lahé Nabi?" Itanyong lé ureueng tanyong, "Hai Teungku, keupeue taperingati lahirnya Nabi, meunabi droe hana geuperingati? Pat dalil Teungku hadis na memperingati Maulud? Ci neupeuleumah ayat saboh, hadis saboh na Teungku?" Jawaban hana. Dan tatanyong balek, toh dalil nyang meularang hanjeuet khauri Maulud? Hana pih. Hana geularang dan hana geuyue. Arti jih mubah. Meunyoe tapeubuet, rasa syukur geutanyoe kepada Allah Subhanahu wa Taala. Pakon tapeurayeuk lahé Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Karena Nabi khatamun nabi, la nabiyya ba'dah. Nabi penutup segala nabi dan hana nabi laén seuleuh Nabi Muhammad. Itulah Nabi geutanyoe Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maka tapeurayeuk lahé Nabi sallallahu alaihi wasallam sebagai tasyakkur ilallah Subhanahu wa Taala, sebagai geutanyoe syukur kepada Allah Subhanahu wa Taala. Pakon tapeurayeuk lahé Nabi sallallahu alaihi wasallam? Karena neupeugah lé Allah dalam Al-Quran, dalam surat Al-Anbiya ayat 107. Bismillahirrahmanirrahim. "Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin." Sungguh, hai Muhammad, han kamoe utus gata kecuali rahmat bagi sekalian alam. Rahmat lahé Nabi. Maka tapeurayeuk lahé Nabi sallallahu alaihi wasallam. Itanyong lé ureueng, "Pakon tapeurayeuk, Teungku?" Rupa jih, ureueng nyang ka geupeumulia lé Allah Subhanahu wa Taala, peue mantong nyang na bak ureueng nyan mulia. Ureuëng nyang ka geupeumulia lé Allah Subhanahu wa Taala, peue mantong nyang na bak ureuëng nyan mulia. Nabi Muhammad mulia, trok bak nan Nabi mulia. Dalam kitab At-Tijan dijelaskan bahwasanya, "Wa izzati wa jalali ma yusamma bi ismika ya Muhammad finnar." Deungon keumuliaan Lôn, deungon keuagongan Lôn, kheun Allah, han Lôn azeueb sibarangkasoe nyang nan Nabi Muhammad. Maka nan Nabi Muhammad cukup mulia, neukalon. Maka barang nyang ka geupeumulia lé Allah Taala, peue mantong nyang na bak ureuëng nyan mulia. Darah Nabi. Darah Nabi cukup mulia. Darah Nabi cukup mulia. Bak siuroe Nabi sallallahu alaihi wasallam geubeukam, suet darah guto. Geubeukam. Watée geubeukam, Rasulullah geupeuteubiet darah guto, geuboh lam plôk meunyoe basa geutanyoe, geujok bak sahabat, geukheun, "Hai sahabat lôn, cok nyoe kubah bak teumpat nyang hana ikalon lé ureuëng. Nyang hana ikalon lé ureuëng dan bék na meusidroe pih nyang kalon." Gét. Cok teuk lé sahabat, geupuwoe rumoh. Watée geupuwoe rumoh, geupeuduek likot pintoe, yo geutakot na ureuëng kalon. Geuneuk tanom darah teuseubut, yo geutakot na ureuëng lom. Han ék geupike lé sahabat, meubuta keunoe, meubuta keudeh sahabat, sehingga teuingat geuh, hana pat laén kubah, teumpat nyang paleng aman. Meugeujép teuk darah Rasulullah. Geujép darah Rasulullah, óh lheueh geujép darah Rasulullah, singoh geutanyong lé Rasulullah, "Sahabat, ho darah lôn takubah?" "Bak teumpat aman, ya Rasulullah." "Likot pintoe?" "Kon, ya Rasulullah." "Takueh tatanom nyoe?" "Kon, ya Rasulullah." "Pat cit nyang keunoe ka, ya Rasulullah?" "Ya Rasulullah, lôn deungoe droeneuh kheun, ya Rasulullah. Wa man, sibarangkasoe, damuhu fi jasadihim, darahnya mengalir dengan darah Nabi Muhammad, la yu'adzibullah fil yaumil akhir, han geuazeueb lé Allah Taala keu ureuëng nyan bak uroe akhirat." "Nyoe, ya Rasulullah." "Nyoe, berarti lôn hana keunong kon, ya Rasulullah." "Nyoe." Nyan sahabat Nabi hana keunong. Tapi droeneuh mi bék nak woe na jieb darah lakoe nyan. Azi, karena lakoe geutanyoe kon Nabi dan Rasul, saking mulia ni. Kemudian barang nyang mulia bak Rasulullah, nan Nabi Muhammad cukup mulia. Nan Nabi Muhammad cukup mulia. Barosa kejadian lam thon 2020, Presiden Perancis Samuel Marcon. Leh Marcon, leh Marcon. Presiden Perancis yang bernama Samuel Malcon, dia mengatakan membuat saboh video karton tentang Nabi Muhammad, sehingga ubena umat Islam memboikot produk-produk Perancis, salah saboh produk Perancis yaitu Ie Aqua. Nyoe produk Perancis. Man neuboh keudeh Teungku, hanjeuet. Hanjeuet boh tajieb cit, nyang kana bék bloe lé. Untuk memboikot produk Perancis karena telah menghina Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Beudôh mandum ureuëng Islam memboikot ubena produk Perancis bak thon 2020 barosa. Maka dengan Nabi Muhammad cukup mulia, ubena umat Islam memboikot produk Perancis. Salah saboh Aqua. Nyang gura bak geutanyoe kon meunan, meunyoe ureuëng laén kheun beungéh teuh, tapi meunyoe ureuëng droe teuh kheun hana beungéh teuh. Contoh, lagée nan neu, nan gét keudeh Muhammad. Toh nan Muhammad, trok gampông geutanyoe Krueng Simpo, Ahmad Beng yoi. Ahmad Beng. Bahkan ipeugét keu lagu, Ahmad Beng teubeutôt teukeujot keumeng. Itu sebuah pelecehan terhadap Nabi. Nan soe? Abdullah. Abdullah soe po ayah? Ayah Nabi Muhammad. Trok keunoe Krueng Simpo, Idolah. Idolah. Nan soe? Ismail. Nabi Ismail. Trok gampông tai hoi? Nyan tu. Trok gampông hoi Imae. Meunyoe jeuet keu bapak, Pae. Itu pelecehan. Toh nan Ibrahim, trok gampông Sibram. Sibram yoi, nai meukat keuripek di Bireuen, Bram yoi. Woe keunoe, Bram brum, bulu tapi. Pakon itu pelecehan terhadap Nabi, na tom tahina, na tom beungéh di tanyoe? Hana. Nan soe? Abdullah, ipeugét lagu lé aneuk tanyoe, "Dola doling boh leupeng anak-anak, mak jitagun, aduen ipeuleumah." Nyan ban-ban ipeugét lagu, nyan ayah Nabi. Tapi begitu dihina. Soe nyang hina? Nyang menghina produk droe teuh kon ureuëng laén, ureuëng droe teuh rupa jih. Mi, na teuleupah-leupah u Jakarta. Na TV rumoh, na Ayu Ting Ting, na neuturi, na meureumpok-meureumpok. Ayu Ting Ting nyang kheun lagu, keunan kheun lagu jih, "Ke mana, ke mana, ke mana." Na tom tahina lé geutanyoe? Na tom takheun, "Ho kajak, ho kajak, ho kajak"? Na tom? Hana, tapi nyang menghina produk droe teuh ureuëng droe teuh rupa jih. Neu lôn kheun lagu saboh. Lagu nyang cukup treb that-that, mungken meulôn gohlom lahé watée nyan. Cukup treb that-that lagu. Gohlom na HP Android, mantong HP 3 12. Mantong HP 11 12. HP raya nyan meunyoe tatrok asée pungo gadôh HP. Mantong HP raya nyan, lagu treb that-that ka lagu nyan. Kiban lagu Teungku ci neusimak beupah. Kadang cit salah bak lôn kheun. Bungong jeumpa, bungong jeumpa, meugah di Aceh. Bungong teuleubeh, teuleubeh indah lagaina putéh kuneng. Nyan deuh. Ilôn hana kumeupakat ngon aneuëk nyan. Ngon sinyak ikeue nyoe hana kumeupakat, ipeugah jih putéh kuneng. Ék kaméng na sikheun deuh. Meujampu mirah. Nyan deuh kana ureuëng kheun ék gajah. Soe hina produk droe, ureuëng droe, disambong lom lé aneuëk geutanyoe, meujampu ijo, eh leubo, eh leubo. Yang hina produk kita siapa? Bukan orang lain, tetapi kita orang yang merusak produk kita sendiri. Maka nan Nabi Muhammad kan cukup mulia. Neu bak-bak azan nan Nabi Muhammad neu. Watée taazan, nyang lagak su. Asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Nyan beudôh bulée nyan. Lagée bak geuchik peugah, kadang timu bulée tan. Ka. Ka. Neu, asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Meunyoe ureuëng lagak su watée bang asyhadu anna, kon lagak keudeh. Na lagak? Lagak. Tapi meunyoe takheun keu nabi laén meuteue, asyhadu anna Yusuf. Yusuf nabi cit. Ataupun asyhadu anna Daud. Daud nabi cit. Na cocok, na cocok kalimat? Hana. Nan nabi cukup mulia neukalon. Nan nabi cukup mulia. Rupa jih barang nyang ka geupeumulia lé Allah Taala, peue mantong nyang na bak ureuëng nyan mulia. Silop nabi cukup mulia. Nabi Musa alaihi salam geujak u Palestina, Baitul Maqdis, Masjidil Aqsa. Watée geujak Nabi Musa u Palestina, geuneuk tamong Masjidil Aqsa neusok silop, geukheun lé Allah, "Musa, ikhla' na'laika." Hai Musa, buka silop gata, hai Musa. Leubeh mulia meuseujid ngon silop gata, hai Musa. Geusut lé Nabi Musa. Tapi watée Isra dan Mi'raj Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, geuneuk gilho aras, geusut silop Nabi Muhammad. Geukheun lé Allah, "Muhammad, bék sut silop gata Muhammad, gilho ju ateueh aras Muhammad, hana peue-peue." Hai Muhammad, laulaka Muhammad, ma khalaqtu aflak. Seukira jih kon gara-gara gata, hai Muhammad, meusapeue hana lôn peugét. Tok gara-gara gata, hai Muhammad, peuék ju silop-silop gata, hai Muhammad. Nyan, silop Nabi muli. Maka peue mantong marangapui nyang berkaitan dengan Nabi mulia. Geukheun lé ureuëng Krueng Timpo, nyan Nabi Teungku. Nyoe lôn peugah nyang kon Nabi. Abu Kuta. Abu Kuta ataupun Abu Tumin. Lakée beuseuhat bak Allah Subhanahu wa Taala, Abu Tumin. Watée trok Abu Tumin keunoe gampông geutanyoe, Krueng Simpo. Abu Tumin na geupakée silop, silop Abu Tumin, silop Swallow. Kira-kira padub hareuga silop Swallow? Padub? 100 ribée. Ah, lôn pike 100, kok piôh dakwah, kok meukat silop. 10 ribée, silop Abu Tumin tho. Tapi watée geujak Abu Tumin keunoe bak geutanyoe, galom geusut silop Abu Tumin, meurupah-rupah ureuëng cok silop pasoe lam keureutah. Bék meugilho silop Abu Tumin, ka nyo. Watée trok Abu Tumin, meurupah-rupah cok silop Abu Tumin, ho-ho geujak Abu Tumin, mé silop, sajan ngon Abu Tumin. Pakon mulia silop? Rupa jih ureuëng thok mulia. Teuka silop kée, na soe angkat sidroe pih. Kuthok silop lôn bunoe meusidroe, dan nai cah-cah silop. Pakon ureuëng thok rupa jih hana mulia. Silop geutanyoe tatuléh bak silop tajak u meuseujid tatuléh, "Sandal ini ada CCTV," nyan awai cok. Karena silop geutanyoe hana mulia. Karena ureuëng thok hana mulia. Peci, neu peci. Peci Abu Tumin. Peci geusok lé Abu Tumin, topi, maah cakap, peci haji nyang topi khôb nyan. Padub Teungku? 15 ribée. 15 ribée. Nyang sôk karena mulia, maka mulia peci tersebut, topi tersebut mulia. Meunyoe geusuet topi Abu, Nyan meunyoe geusuet teungoh geuseumeubeuet, nyan simeter geutanyoe taputa ikeue topi Abu. Nyan meunoe tapeugöt. Nyan meunoe. Teuka topi geutanyoe taduek bak keudè tasuet. Srap tasuet, ijak ngon tu khap ikhôb bak ulèe teuh. Watèe ikhôb bak ulèe dikheun lé ngon kabi chip biôk. Ya, rupa jih. Ilakèe chip. Na hareuga topi geutanyoe, na meuyum? Hana, teungku, pakon? Karena ureueng thok hana mulia rupa jih. Maka ngon nyang peunteng. Neu, tapeugah lom contoh. Al-Quran. Kilét leumo, kilét leumo, lheueh tarhah, tasek mandum, takroh mandum, sehingga tapeusuci ka gleh tadè. Oh, lheueh tadè tapeugöt deuk keulapék Quran. Watèe tapeugöt keulapék Quran 24 jeuem ureueng com neu. Cok nyan geucom lé, geupeuduek lé bak dada, geucom lé, tapeuduek meuseujid, ureueng lé com. Pakon icom? Karena ngon Al-Quran mulia, karena mulia Al-Quran mulia trok bak kilét leumo. Karena ngon ngon Al-Quran di kilét leumo meutuwah nyan, tapi meunyoe ngon ngon tambo, meunyoe kilét leumo ngon ngon tambo, saat ipoh hi. Saya kira-kira buka puasa kai tembok. Itembok. Adak jih peugah haba lé kilét leumo ikheun meunoe, keupeue ka tembok lôn? Ka meungon lom ngon tambo. Karena imeungon ngon tambo rupa jih. Maka jih geutanyoe tameungon ureueng bupa. Meusé teukeudi tameungon ngon teungku imum. Ho, ngeujak teungku imum, tajak sajan ngon teungku imum. Teungku imum pakèk teuluk beulanga, tanyoe teuluk beulanga. I gampông buet. Geumeugoe meukeue paya. Buet, tapi pakèk peci ngon teungku imum. Watèe trok ét Bireuen, ét Bireuen ka meurumpok ngon ureueng ngon teungku imum. "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." "Oh, teungku imum ka madrasah." Lé madrasah teungku imum, jaroe-jaroe tanyoe balek-balek, icok pike aulia ureueng. Icok meuju pra, hai geutanyoe buet cit. Dah tu meuteut tiep uroe. Pakon? Ngon teuh ngon teungku imum rupa jih. Na neuem nyang ngon teuh. Tapi meunyoe ngon teuh ngon tabu-tabu. Bèk ék geutanyoe teungku, watèe drop iteupuek sigoe tateumé. Teungoh taduek ngon awak piek sabu-sabu. Tanyoe teungku ridak lom sajan teuh. Taduek plak iteumé geutanyoe. Jangan bergerak, bèk ikot. Plak taduek. Ini siapa? Puam tempat. Ini siapa? Puam. Grup. Ke kantor, bèk ikot. Macam-macam kalian. Kuak. Awaknyan ka meunan. Ya, di kantor, terang di kantor. Tapeugah dia, "Saya ustaz di kampung." "Oh, ustaz, ya. Minta maaf." Nyang minta maaf, tapa kali. Tabalah, hana jih, jih dua krek budé saja, dia nyang sikrek saja. Geutanyoe pi budé ié, budé rakitan, teudimbak nai musutan. Nyan ni kala. Pakon rupa jih ngon-ngon teuh. Nyan ni mulia Nabi ni. Mulia Nabi trok bak nan Nabi cukup mulia. Maka lahir Nabi, sigohlom lahir Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam na saboh kejadian nyang luar biasa le that kejadian mi. Watèe sigohlom lahé Nabi na kejadian, yaitu Raja Abraham ingin menghancurkan Ka'bah Baitullah. Tapi dengan berkat perjuangan, sehingga dengan berkat geujaga lé Allah Ka'bah Baitullah, sehingga Raja Abraham tidak dapat menghancurkan Ka'bah Baitullah. Geukirém tenteranya Allah, tairan ababil. Tairan ababil tarmihim bihijaratin min sijil. Geukirém tenteranya Allah, tairan ababil, imé neuk batèe biôk. Itiek sehingga anco kenderaan-kenderaan daripada pasukan-pasukan Abraham ingin menghancurkan Ka'bah Baitullah. Yang kedua, sigohlom lahirnya Nabi sallallahu alaihi wasallam, yaitu apui yang disembah lé Majusi meureutoh thon ka jisembah. Lahir Nabi, apui nyan maté. 360, Lata wa Uzza, patong yang megah. Lahir Nabi, anco patong tersebut. Maka lahir Nabi luar biasa bak 12 Rabiul Awal. Maka lahir Nabi sallallahu alaihi wasallam saban cit mi. Saban lagèe geutanyoe si Aminah mumè keu Nabi, hana jan geuthèe sakét, hana geurasa. Aminah geumumè keu Nabi hana teurasa, buleuen phon trok Nabi Adam, buleuen keudua sampai buleuen 9, saban. Saban proses mandum. Maka sigohlom lahir Nabi sallallahu alaihi wasallam terjadi peristiwa-peristiwa yang luar biasa. Sehingga lahirnya Nabi sallallahu alaihi wasallam menjadi rahmatan lil alamin, menjadi rahmat bagi sekalian alam. Maka geutanyoe tateumé rahmatnya Nabi bak malam nyoe. Ka trok keunoe geutanyoe tahadirkan droe teuh keunoe, sehingga geutanyoe ka taduek bak saboh teumpat nyang luar biasa, nyang geujamin lé Allah Taala, sehingga apabila maté teuh bak teumpat nyoe malam nyoe, kataballahu alaihi kana minasy syahidin. Geutuléh lé Allah Subhanahu wa Taala ureuëng nyan kana minasy syahidin, sungguh ureuëng nyan teumasok ureuëng-ureuëng nyang syahid Nabi Allah Subhanahu wa Taala. Hadirin wal hadirat, muslimin dan muslimat, sidang jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala. Lé geutanyoe bersama, Lahirnya Baginda Muhammad sallallahu alaihi wasallam bak 12 Rabiul Awal, yaitu uroe Senin, 12 Rabiul Awal. Sigohlom lahé Nabi mi, sigohlom lahé Nabi geuboh nan yaitu jahiliyah. Peue arti jahiliyah? Jahé nyang hana teuoh peugah jahé sehingga geuboh nan jahiliyah. Peu kheueh jahiliyah tersebut hana muphom awaknyan bagian perekonomian? Tidak, muphom awaknyan. Bagian jual menjual, muphom. Peue atra nyang hana muphom jahiliyah? Soe nyang disembah? Maka 500 thon lheueh angkat Nabi Isa. Na 500 thon lheueh Nabi Isa, hana agama di dalam alam, geuseumbah patong deungon beurhala, Iblis dipuja ka deungon syaitan, Iblis dipuja ka deungon syaitan, nyang dara-dara nyang tari-tari, ka jiniet kuéh di dalam cawan, óh ban lheueh dipajoh di kuéh nyan, jiseumpom sinan hana lé hareuga. Maka watée masa sigohlom lahé Nabi, jahiliyah, dubna jahiliyah. Berzina terang-terangan laju. Watée na lewat aneuk-aneuk gob irupah saja. Peulom na ayah di samping, geukalon mantong lé ayah, kai keureubeuen aneuk gob. Kalon mantong, geulawan han jih ipoh. Meunan cit watée binatang unta, watée lewat unta meunyoe teukeudi hawa ipha likot, keu pha likot sagai cok biôk. Sehingga inan treb keu treb unta tersebut maté keudroe, hana ikoh takue, hana secara sembelih. Kemudian arak luar biasa ijép, kon meuijép, imanoe deungon arak tersebut. Mencuri, membunuh luar biasa. Ureuëng inong masa nyan, masa jahiliyah, ureuëng inong hana yum. Mi, ureuëng inong watée masa jahiliyah hana yum ureuëng inong. Pajan geuboh yum lé Nabi? Watée na Nabi sallallahu alaihi wasallam. Watée lahé Nabi sallallahu alaihi wasallam, iteubiet lam babah Nabi, "Ummati, ummati, ummati, an-nisa, an-nisa, an-nisa." Umat lôn, umat lôn, umat lôn, an-nisa, ureuëng inong, ureuëng inong, ureuëng inong. Ureuëng inong geupeuék lé Allah Taala. Dalam Al-Quran 6666 boh ayat, 114 boh surat, hana tateumé surat keu ureuëng agam. Ureuëng inong na surat An-Nisa, surat keu ureuëng inong. Kamoe agam teungku na surat tak seutôt dalam Al-Quran, surat Ar-Rijal na? Hana. Maka ureuëng inong takalon teumpat-teumpat jinoe ureuëng inong. Ureuëng inong luar biasa gangkat, an-nisa imadud bilad. Apabila ureuëng inong nyan adalah tiang agama. Idza salahan nisa salahul bilad. Apabila agama, apabila ureuëng inong göt, göt nang gampông, göt nanggroe. Apabila ureuëng inong reuloh, reuloh nanggroe. Watée geukheun göt nyan kon göt bak muka. Meunyoe muka mi jeuet tapoles, jeuet taboh budak, beuglowing keu lé awak nyoe. Jeuet taboh budak beutari, jeuet taboh budak putri mustika ratu, putéh muka itam takue. Oh han tatem taboh nyan, taboh budak My Baby, putéh muka itam aki. Jeuet tapoles, tapi akhlak nyang han jeuet. Apabila akhlak ureuëng inong göt lam saboh gampông, maka tanda-tanda gampông tersebut göt. Maka ureuëng inong takalon geuangkat lé Nabi, An-nisa imaduddin, ureuëng inong tiang agama, meunyoe göt ureuëng inong, göt nanggroe, göt agama. Maka perjuangan Rasulullah keu ureuëng inong, maka takalon keu teumpat-teumpat ureuëng inong neukalon. Bak ponsel ureuëng inong, tajak bak ponsel Ibireuen, taneuk boh pulsa. Boh pulsa 10 ribée, berapa teungku? 10 ribée. Boh pulsa 10 ribée. 10 ribu. Tatanyong teumpat tinggai di Bukét Kabiratun. 10 ribu. Ureuëng inong luar biasa. Bak pluek sabon, ureuëng inong tu. Bak pluek sabon Luv, Dian Sosrowardoyo. Bak pluek Senzui, macam-macam ureuëng inong neukalon, dumpat ureuëng inong, dumpat pakon peularis ureuëng inong, kamoe ureuëng agam pat. Na kamoe ureuëng agam, nyang keu bak ubat kurab sagai. Bak cap kaki tiga, na geutanyoe na, bak ubat kurab iboh geutanyoe. Saboh teuk na, saboh teuk bak cap sampan jameun na tingan. Bak sabon cap sampan nyan, nyan teungoh takayôh-kayôh nyan geutanyoe. Meunyoe maté produk nyan ka keuh hana lé kamoe agam. Maka tinggi that ureuëng inong geupeuék deurajat lé Rasulullah, lé Rasulullah ureuëng inong, geupeuék deurajat lé Rasulullah ureuëng inong. Sehingga neu thon-thon baroesa ka 20 manyam. 30 manyam, meunyoe roh ipike lé aneuk agam, gak ibloe chip. Daripada jak bloe jalan 30 manyam, meunyoe ék u trok u langét. Nyan lheueh treun u tapeuduek boh manok inoe kon sideungoh matang, karab trok bireuen. Nyan ban peujuangan mi ureueng inong luar biasa. Maka droeneuh mi beuleu-leu neumeuseulaweuet keu Nabi, beuleu-leu meuseulaweuet keu Nabi. Ci meuseulaweuet tiga. Salatullah, salamullah, ala Taha. Salatullah, salamullah, ala Yasin habibillah, ala Yasin habibillah. Ureueng inong cinta keu Nabi luar biasa. Lam kitab Uqudul Lujain karangan Nawawi Umar Al-Bantani halaman 22. Lam kitab tersebut, wa hukiya annal mar'ata, bahwa sesungguhnya na sidroe ureueng inong, watèe masa Rasulullah, na sidroe ureueng inong cukup cinta keu Nabi. Sehingga cinta geuh that-that keu Nabi, ho-ho geujak seumeubeuet Nabi na ureueng inong tersebut. Watèe na ureueng inong tersebut, 10 thon ka geujak beuet sajan Nabi. Pat-pat Nabi seumeubeuet cit ka geujak duek ureueng inong tersebut. Sehingga bak saboh uroe teungoh geujak-jak meurumpok teuk sidroe ureueng agam. Trok sidroe ureueng agam meurumpok. Geutanyong, "Ho keuneuk jak?" "Wak meurumpok ngon Rasulullah," tuléh ureueng inong nyan. "Peue acara?" "Wak ikot pengajian beuet. Dubna ka trép ka kajak, ka 10 thon lôn jak-jak ngon Rasulullah, lôn bak na pengajian Rasulullah sabe na lôn jak. Beutôi kah cinta keu Nabi? Lôn cukup brat sayang keu Nabi, cukup brat cinta keu Muhammad." Ureueng inong nyan geupakèk miqat, geupakèk cadar. Geukheun lé aneuk muda tersebut, nyan aneuk akai aneuk muda. Ikheun lé aneuk muda tersebut, "Meunyoe beutôi kah cinta keu Nabi, ci buka cadar sigoe." Ingat di sinong nyan, "Meunyoe hana kubuka, pike kèe hana cinta aku tu. Watèe ka kubuka, ka ideh kalon wajah lôn." Teuingat di teungoh seumiké, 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 seumiké ureueng inong tersebut, meuibuka tu, plap ibuka, di aneuk muda tersebut meureujô-reujô ibabah. Watèe kalon ureueng inong, "Allah, Allah, Allah." Rubah. Ureueng inong tersebut, maka itu, trok bak beuet, sehingga trok bak beuet Rasulullah. Watèe trok bak beuet Rasulullah, teungoh pengajian Rasulullah, teulat ureueng inong nyan geuwoe, biasa meunyoe basa geutanyoe geuwoe poh 10. Roh woe uroe nyan poh 12, trok rumoh geutanyong lé lakoe geuh. "Hai euk." Hai cara hôi lakoe keuh macam-macam. Lagèe geutanyoe, meunyoe teukeudi meukawen-meukawen baroesa lam thon 2021, "Ayang, babe, my heart, my love." Oh, geli tu. Nyan barô phon-phon meukawen. Ka na aneuk dua boh, lhèe boh. "Hai euk." Beutôi lé mai lé. "Hai euk, hai." Euk dah hôi keunoe. Maka geuhôi lé peurumoh geuh, lé lakoe geuh, "Hai euk. Pakon teulat that tawoe uroe nyoe, biasa tawoe poh 10." "Alah, hai cut abang, bak dalam peurjalanan na sidroe aneuk muda. Na sidroe aneuk muda meurumpok ngon lôn." "Kiban teuma?" "Nyang keuh watèe lé meurumpok ngon lôn, ipeugah dubna cinta lôn keu Nabi. Lôn peugah cinta lôn keu Nabi leubeh cinta lôn keu Nabi dibandingkan deungon nyawöng lôn. Man, nyang keuh hai patéh yue buka cadar lôn, meukubuka teuh." "Man kiban, lakoe ka meuri cemburu bacut." "Man kiban?" "Hai peue kiban, lagèe nyan gayue muka lôn. Beudeh keudroe nyoe gayue lagèe." Meugeucok teuk beulangong cukôp raya, meugeupeusoe uem teuk ié, meugeutiek teuk peurumoh lam ié nyang teungoh ju, geupeuduek ié cukôp ju, geutiek peurumoh kuam lam ié ju, lieh ma geuh. Nyoe basa geutanyoe, lieh ma. Geujak teuk bak Rasulullah, teuingat geuh, "Keupeue kuatiek peurumoh ku lé lam ié soe uem?" Teuingat geuh, geujak teuk bak Rasulullah, "Ya Rasulullah, ilôn ka kutiek peurumoh ku lam ié soe uem, ya Rasulullah." "Pakon?" "Jih meurumpok ngon ureueng agam bunoe bak jalan." Ka cerita, ka cerita lagèe cerita bunoe. "Ya Rasulullah, kiban cara, ka maté peurumoh lôn, ya Rasulullah. Ka maté peurumoh lôn, ya Rasulullah." "Han maté, ci kajak lé ka eu lé." "Han ka maté, ku ié kutu uem that-that ié, ya Rasulullah." Ha, teuingat geuh aneuk muda tersebut, ureueng nyan teuingat. Nabi Muhammad han geuteumé, Nabi Muhammad Al-Amin geular geuh. Nabi Muhammad terpercaya dan Nabi Muhammad terjujur. Teuingat geuh ureueng agam nyan, han mungken Nabi geuteumé. Meunyoe geupeugah udép, teutap udép. Geuwoe teuk rumoh. Teungoh geuwoe rumoh kon ka geutôp-geutôp. Plak geubuka. Ah. Geukheun lé peurumoh, "Mantong udép. Yeh, lam ié soe uem mantong udép." Maka geudroe lom geupeugah, "Itulah beureukat cinta ureueng inong, sidroe ureueng inong terhadap Nabi Muhammad." Kiban, ié nyang soe uem mendidih air tersebut, han maté ureueng inong tersebut. Maka jih droeneuh meunyoe cinta neuh kepada Rasulullah, neuyue peuduek ié soe uem sigoe bak lakoe neuh. Awai that yo ngon maté lakoe. Ka mandum teumaté, ci neuyue teh, karena si beutôi keuramat droeneuh. Maka lam gampông geutanyoe, maka cinta kepada Nabi, maka perbanyak selawat kepada Nabi, apalagi geutanyoe nyang kana peurumoh, kana lakoe geutanyoe nyang kana mak-mak, kana lakoe-lakoe geutanyoe teulat geupeuong eungkôt sigoe-goe keunan. Nyan apalagi lam buleuen Rabiul Awal lakoe geutanyoe geupeuong eungkôt sit-sit 5.30, sigeupreh cit nyang paleng murah. Hai mandum teumasuk lôn. Preh nyang paleng murah, nyang paleng murah lam le lé ibi. Ibi teuh eungkôt meuneng, neugara keudroe eungkôt meuneng. Eungkôt meuneng luar biasa, eungkôt meuneng geuboh saboh umpang, geupuwoe bak geutanyoe, geuyue peusieng teuh. Nyan watée trok lakoe rumoh, plak trok, geupeudong umpang eungkôt, nyan cok eungkôt jukheun, "Sallallahu ala Muhammad." Keudeh laju. Bem, bem, bem. Hai noh han buang eungkôt nah. Aneh dia buai dong dia pakai babu dah. Bèk meunan. Meunyoe meunan hana lé pahala Nabi Allah Subhanahu wa Taala. Maka beugöt geutanyoe, cok seulaweuet. Hai droeneuh mi, nyoe lôn peugah bak droeneuh mi. Droeneuh mi cukup mulia geupeugah lé Allah. Hai mi, lam kitab Durratun Nasikhin karangan Syekh Utsman. Neupeugah ureueng inong, bak droeneuh ureueng inong beuna peuet macam, sagai ka bèrèh droeneuh syeuruga, fi ayyi babin kana syaa. Toh-toh nyang galak droeneuh piléh syeuruga geubri lé Allah. Nyang peurtama droeneuh mi beuna as-shalah fi waqti. Seumayang na bak teumpat watèe droeneuh mi. Alhamdulillah. Na seumayang? Na. Nyang keudua, yaitu as-shaumu fi syahri Ramadan, puasa bak buleuen Ramadan, na mi? Na. Nyang keulhèe, menjaga aurat di kala suaminya hana i rumoh ataupun na i rumoh, menjaga aurat, na mi? Nyang keupeuet, muliakan suamimu. Na. Nyan nyang hana su neu. Watèe kamoe jikot keu lakoe ka leumo. Bunoe watèe geutanyong, na neupuasa, na neuseumayang? Na, Teungku. Na neupuasa? Nyan cit na cit, Teungku. Na neutôb aurat? Sabe na. Memuliakan suamimu, nyang keu nyan hana, Teungku. Nyang keu hana tamong. Muliakan suamimu, maka dikala geutanyoe ka tapeumulia lakoe, insya Allah geutanyoe akan menjadi ahli syurga. Iroh hana le ibadah hai mi. Geumeusok iroh seumeurah iroh hana wajéb dan mi. Nyoe ka kubuka truk malam nyoe. Geumeusok hana wajéb, seumeurah hana wajéb, peuduek bu hana wajéb, meusapeue hana wajéb iroh mi. Hana meusapeue, iroh pura tinggai duek sagai teugasoe boh li beudeban bulée geutiek koh beumantap. Beulagak, beumeugeuthèe-geuthèe. Hai mi meutuah lah, beu kupeugah. Lam kitab Uqudul Lujain neupeugah trok bak ie droeneuh manoe, hai mi kamoe nyang angkot alah, peue kupeugah. Tapi pakon neutem neu? Tapi bèk nak woe bak lakoe, nanti bak nak woe lé deungoe dakwah, ka nak woe nak teumpang keu lakoe. Na, na neudeungoe bunoe? Na neudeungoe ada geupeugah lé teungku? Hah? Na neudeungoe? Ilôn seumeurah hana wajéb. Meupuasa hana cit. Geumeusok hana cit. Nyan meunyoe nyan nak kheun nak geurok rajin lai droeneuh. Man pakon neutem, pakon neutem, rupa jih ureueng inong geupeu'en akai lé Allah. Idroeneuh mi geupeu'en akai, geupeupanyang nafsu, kamoe agam geupeupanyang akai. Nafsu bacut. Maka kamoe panyang akai, jeuet kawen peuet rupa jih. Na ureueng inong lam kawan geukheun memang teungku nyan bèrèh that geudakwah. Bak geupeugah kawen peuet hana galak ulèe. Hai kudeungoe geuh nyan dakwah. Asai ka tapeugah kawen peuet ka beungèh. Sabab hana habéh neubaca ayat, "Fa in khiftum alla ta'dil fawahid." Apabila tidak sanggup empat, just one only. Sép saboh mantong. Ka beureh. Nyang meunan maka jih droeneuh mi. Luar biasa geupeugah lé Allah Subhanahu wa Taala geupeu'en akai. Neupatéh droeneuh mi geupeu'en akai? Neupatéh? Watèe neumeulahirkan, na sakét droeneuh mi? Watèe meulahirkan, aduh, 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 aduh. Nyan meunyo aduh. Nyan jan mak teuhôi. Aduh, mak eu, mak eu. Mak teuhôi. Nyan jan teuingat keu Allah, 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 Allah. Ngon lakoe teuh meubacut dan teuingat teuh. Ilôn beurota mi, beurota lôn peugah. Beurota lahé aneuk nyang keudua, sinyak nyang keudua. Lôn dong sampéng ma aneuk miet, lôn mat jaroe, lôn peugah. Beugöt insya Allah, neumeuratéb, neumeuratéb mi, neumeuratéb mi. Mak eu, mak eu, ma ihôi kèh dari hôi. Meudeh ka ihôi sigoe lakoe eu, lakoe eu, lakoe eu. Hai ihôi, ma ihôi. Nyan ureueng inong nyang dub nan seutia nyan. Na sakét droeneuh mi? Sakét lalu sakét. Seandai jih na ureueng sah bak punyueng nyan meunoe. Kiban lom singoh. Seandai jih, seandai jih. Neuseuôt lé droeneuh. Alé, ka kupiôh, alé, alé, sakét dada, alé. Ka. Na sithon dua thon teungoh taduek-duek bak rangkang. Biasa rumoh tanyoe keunan rangkang meuupat sapo-sapo. Ka sering tapeugah rangkang meuupat sapo-sapo, nyan-nyan jih dua boh tapeugah. Ideh level tinggi, na VIP na. Teumpat mupat nasi lôn luar biasa. Nyoe biasa mantong inoe. Nah, inan kan taduek-duek meulimong di nan teungoh ta-eu gutée. Kan takheun bak nyak ni, "Nyak ni, ikah padub ka sinyak aku?" "Ilôn lhée boh, dua boh agam, saboh inong." "Droeneuh kak Yam?" "Ilôn ka limong, ka limong, tapi agam mandum, cukup hawa ku inong saboh teuk." Nyan, ka hawa geulom inong saboh teuk, bunoe geupeugah hana hawa geulé. Pakon, memang geupeuét akai lé Allah Taala. Ureueng inong nafsu sagai geupeuteuga. Nyan watée tanyoe jak u keudè, meuseu keudeh u Bireuen, tapeudieng likot honda. Nyan abah ma aneuk miet geutanyoe, cit bak punyueng geutanyoe. Dai ka trok u Bireuen, mata ma aneuk miet geutanyoe lagée CCTV, dum hôi teumé kalon. Nyan, ikalon bajée, nyan bak punyueng geutanyoe. Neubloe bajée, kok lagak bajée abi, neubloe. Neubloe, pat dalam kaca, dalam kaca. Di tanyoe lagée biasa, yuk, gét, insya Allah, teuk neubloe. Pané, pané tak tem. Gét, gét, teutap gét, tapi enteuk, oh, ma abi, cukup lagak, pat bungong, bungong, bungong. Jameun bungong. Kan nam eu bungong inoe. Bungong bak leubue nyan. Nyan peue bungong? Janda bolong. Nyoe, perawan ting-ting, macam dum nan buku bungong, macam dum ureueng. Jameun lalée ngon bungong, lalée ngon plôk putéh. Meunyoe hana tabloe plôk putéh nyan, meukrok-krok, meukrok-krok lagée teungko lampu. Nyan trok tawoe rumoh, meubu ureueng geupeudeuh ureueng inong. Pakon? Karena nafsu ureueng inong luar biasa. Dumpeue na peurai leumo. Bajée cukup jai tabuka bajée, cit bajée jih meundu-meundu. Teutap ipeugah hantom neubloe droen keu lôn. Bang Dolah, Bang Dolah dari berarti buet, tapi droen keureuja nyoe hana bloe keu lôn. Kriet that droeneuh. Padahai sabe tabloe. Memang cit meunan droen geupeupanyang nafsu lé Allah Subhanahu wa Taala. Maka memperbanyaklah selawat kepada Nabi. Watée sigohlom lahé Nabi droen mi hana. Tapi jinoe ka abéh lalée dum. Lalée keu na HP jameun. Jinoe ka lalée ngon HP, ada aneuk-aneuk dara pih ka lalée ngon HP. Nyan na HP bak takue, ka na taloe tima ikat bak takue na HP saboh. Nyan cok HP ngon kamoe dum ka cok HP peugah bak TikTok. Cok HP sret tegon bak. Sret lé peuék bak Facebook, tuléh, "Sisa kemarin." Ataupun tuléh peuék bak Facebook ngon teungoh meukawen, "Ngon lôn kai lôn galom." Nyan jan cit teungoh, teungoh trok bak mie toh ék ipeutô. Sra. Pula lé peuék Facebook, trok bak peupana, sra ipeutô peupana. Ituléh, "Hey guys, di kampung kalian apa namanya?" Iseuôt lé awak Bireuen ngon nyang hana pulsa teungoh malam. Iseuôt buah panas. That gli-gli tu. Nyan na ngon TikTok lom teungoh baplueng-baplueng Honda, keunan Honda Senso. Nyan teungoh Honda ayah ewo nyan, ewo Senso cok Honda. "Oh, hey guys, di kampung kalian ada hujan, guys." Pada cek-cek, hana bot. Artinya apa? Lalée. Aneuk agam nyang teuh lalée nunggu. Lalée ngon chip lawét nyoe. Na boh seudeukah, lét ma keu seudeukah. Na boh seudeukah. Hai. Tameu'en, tameu'en laju chip. Nyoe tameu'en, tameu'en laju. Arti jih, MPU Aceh telah memutuskan chip nyan hareuem, meu'en, meu'en laju. Tapi bék tapeugah boh seudeukah. Boh seudeukah, droeneuh mi na muphom chip ilée. Bék neupike bajée droeneuh. Watée na sinyak lakée ma, neubi péng 50, 70, 40 chip. Neujok peugah-peugah, kon. Nyan chip nyan kon bajée. Chip nyan sebuah permainan nyang na lam HP, judi online. Nak na muphom droeneuh mi online? Ka hék tapeugah haba ngon ureueng kota. Online, kiban aku peugah online, kiban aku peugah. Neutanyong bak sinyak ni rumoh, kiban nyak online. Ka bloe ilôn saboh online. Na pernah ilôn meunoe mak i rumoh. Droeneuh mak neupakèk WA, ka bloe keu lôn ipanton saboh kupeugah. Kupike kiban WA jipakèk-pakèk meunan, hai ureueng tuha lagèe biasa, hana keudroe. Maka game chip nyan adalah sebuah permainan yang na di dalam jih adalah judi. Bloe saboh B, 70 ribèe. B, dua boh B, lhèe boh B, macam-macam tu. Meunyoe teukeudi nyan 24 jeuem, judi, hareuem hukumnya. Tacok péng nyan, adik-adik lôn, abang-abang lôn yang dimuliakan oleh Allah. Oh, na abang-abang lôn, lôn kon beungèh. Tanyoe saling mengingatkan, "Wa'tasimu bihablillahi jami'an wa la tafarraqu." Geutanyoe saling-saling mengingat. Lam kitab I'anatut Talibin karangan Syekh Abu Bakar Asy-Syatta, jilid nyang keulhèe, fi bab luqtah, arti bab luqtah, barang enceran. Na cerita tentang Abu Dujanah. Abu Dujanah yaitu sahabat Nabi, sahibul qaribu Rasulullah, sahabat toe deungon Nabi. Abu Dujanah asai seumayang suboh, lheueh geuseumayang suboh, sabe awai geuteubiet. Sabe-sabe awai geuteubiet, sabe-sabe awai geuteubiet. Geutanyong bak siuroe geutanyong lé Rasulullah, "Abu Dujanah, limadza la tasma'ud du'a?" Abu Dujanah, pakon hana tadeungoe doa? Pakon hana tabaca doa lé gata, hana tadeungoe lôn baca doa, hana taaminkan?" Geujaweueb lé Abu Dujanah, "Ya Rasulullah, inni ibnain, lôn na aneuk, ya Rasulullah. Rumoh lôn sampéng rumoh Yahudi, ya Rasulullah. Yahudi na bak kurma, ya Rasulullah, bak kurma Yahudi sujud bak rumoh lôn, ya Rasulullah. Tieb beungoh lôn woe awai, lôn pinah boh kurma nyan, lôn peuduek bak lampôh Yahudi nyan, bék ipajoh lé aneuk lôn watée jaga. Bak saboh uroe, ya Rasulullah, aneuk lôn, lôn teulat lôn woe suboh, ya Rasulullah. Aneuk lôn, ya Rasulullah, iteumé pajoh boh kurma. Watée trok lôn, sampai trok bak ghalgharah, sampai trok bak rukueng, lôn tarek bil asabi' deungon aneuk jaroe lôn, sehingga aneuk lôn han iteumé pajoh, ata hareuem lam tuboh." Ho ka abang lôn dan masyarakat mandum nyang na ata lagée nyan, judi, apapun judinya, ingat, kullu lahmin nabatan minal haram, fannaru aula bih. Setiap daging yang tumbuh daripada benda yang haram, neraka cocok baginya. Neraka teumpat keu geutanyoe. Ata hareuem, tacok péng chip nyan, tabloe eungkot, tajok keu mak teuh. Mak geutanyoe geupajoh tungoe neuraka. Geutanyoe ka lheueh tameukawen, tacok eungkot, tabloe cok péng meunang game nyan. Tabloe eungkot. Watée tabloe eungkot, itagun lé peurumoh teuh. Watée itagun lé peurumoh, tapajoh lé geutanyoe. Geutanyoe na peurumoh, taéh ngon peurumoh, manikam geutanyoe iék bak peurumoh. Watée ka iék peurumoh jeuet keu aneuk. Kira-kira apa aneuk, eh? Aneuk chip. Keupeue neupeugah aneuk chip tadi? Aneuk ureueng, beda aneuk chip. Pajoh ata hareuem, benda nyang hareuem lahé aneuk. Tajok bak teungku, rata teungku, kle beutan aneuk geutanyoe. Pakon? Karena ada di dalamnya daripada saripati haram. Maka tinggalkan. Meunyoe teukeudi mantong na neupina, apabila ka lheueh terlanjur, neumeudoa bak Allah, "Ya Allah, neupeuampon dosa lôn, ya Allah, lôn taubat, ya Allah, hana lé lôn peugét nyan, ya Allah, hana lé lôn meu'en nyan, ya Allah." Ikrar kepada Allah, insya Allah, Allah akan geuampon dosa geutanyoe. Maka hadirin yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala. Maka lheueh bertepatan 12 Rabiul Awal, maka lahir Nabi sallallahu alaihi wasallam menjadi rahmat bagi sekalian alam. Lahé Nabi mi, saban lagée geutanyoe cit. Aminah mumé 9 buleuen 10 uroe, saban lagée geutanyoe mumé mi. Kangkai lé. Kah. Ék na ka trok tanyoe? Aminah mumé saban lagée geutanyoe mak, 9 buleuen 10 uroe. Bahkan di geutanyoe geupeugét keu lagu, tapi Aminah hana sakét keumi, rahmatan lil alamin lam pruet. Asai lewat Aminah na kaméng-kaméng mandum inuem, binatang inuem, inuem mandum binatang watée meurumpok. Pakon? Lam pruet Aminah rahmatan lil alamin. Beda ngon geutanyoe ngon ma aneuk miet geutanyoe mumé. Watée ijak ma aneuk miet geutanyoe, mapi-api, mapi-api, trok kaméng. Deh. Ilét lidah trok peurumoh geutanyoe, trok kaméng. Lagée haba teupeue bunoe, ata hareuem lam pruet macam-macam tu. Maka rahmatan lil alamin, sehingga ureueng geupeugét keu lagu keunan. Geupeugét keu nazam, buleuen nyang keuphon hana meuteuntée, buleuen nyang keulhée nyang barô nyata, buleuen nyang keupeuet ramé soe tanyong, buleuen keulimong le that puih hawa, buleuen nyang keunam sakét lam tuboh, buleuen nyang keutujoh makanan gob ba, buleuen keulapan sakét lam tuleueng, buleuen 9 lahé u luwa. Nyan mumé geutanyoe. Buleuen nyang keuphon hana meuteuntée, buleuen nyang keulhée barô nyata. Watée tameukawen, buleuen phon hana meuteuntée, nyang meukawen beutôi-beutôi seucara sah, seucara syariat. Ladôm na cit barô meukawen, tapi ka lahé, nyang kawin lari keu bunan. Nyang kawin lari hai tatiep-tiep jih geutanyoe. Kawin lari. Nyoe kawen seucara syariat, seucara sah, buleuen phon hana meuteuntée. Buleuen nyang keulhée barô nyata. Buleuen nyang keupeuet ramé soe tanyong. Nyan buleuen keupeuet ka ramé soe tanyong, ka meulayi geutanyoe sampoe rumoh. Oh. Nyan jan mutah rab babah. Ék rab punggong. Nyan jan meubalek ék rab punggong, mutah ék rab punggong tanyoe. Ék rab babah, mutah rab punggong. Meubalek-balek. Oh, geutanyong lé ureueng sampoe rumoh. Hai ni, ni e, ka ya. Geuteu'oh lé kak ni, alhamdulillah. Nyan beugöt nyan bèk neupajoh nyang tajam-tajam, sikin, parang, cangkôi. Hai nyang tajam-tajam. Gèt. Nyang buleuen nyang keulhèe. Kana ureueng nyang buleuen nyang keupeuet, le that peue nyang hawa. Teungoh musém boh pana, hawa di boh mamplam keunoe. Teungoh musém boh rambot, ka hawa di keuboh drien. Na nyang pernah musém teungoh na hawa keu ubat jamok, macam tu. Nang hawa teungoh nyoe teungoh musém boh rambot, ka hawa di keuboh mamplam. Di lakoe kurang dia, "Abang, abang, boh amplam, abang." Pane boh amplam, hai dek, meutuwah boh poh 2 malam. Pane na boh amplam, teungoh musém boh rambot. Alah, ya bang, hana sayang mi, hana sayang keu lôn, aneuk nyang teungoh meureuja-reuja, babah, ibu, meureuja-reuja na. Nyan ingat meureuja-reuja, dak salah keu lôn, ah. Di tanyoe agam bai geureutak meunan ngon kayô teuh. Nyan ka tapeudeh honda ngon jakrong, suap, engkol honda, bak takai engkol ka taminyeuk. Nyan phon-phon ilée, ka meuramah keudéh, ka tamita minyeuk poh 3 malam. Putang keunoe, putang keudéh, sampai trok mat Bireuen. Waalaikum salam. Na boh amplam? Alah, pane boh amplam meunoe hai. Hana lé boh amplam, ban icok meudan sayoe. Meunyoe teukeudi na keudéh Matang neujak. Geupeudeh honda Matang neujak. Trok Matang. Oh man teungku, ban abéh mantong. Meunyoe teukeudi na, neujak aju keudéh. Pat teungku, keudéh di Krueng Simpo. Ka balek lom Krueng Simpo. Trok keunoe. Meuteumé boh amplam, plak, meuteumé boh amplam, poh 5 trok rumoh. Tajok bak peurumoh teuh, "Inoe hat neupuwoe, meuhawa kutalé." Nyan di peurumoh geutanyoe, tapuwoe awai poh 3, tapuwoe poh 5. Inoe hat neupuwoe, meuhawa kutalé. Ka tanyoe tahe lagée peutinju talawan, biasa. Nyan teungoh musém nyan ka hawa lom, nyang hawa ku boh jambé Meulaboh. Nyan geulakoe geupudeb jonda, plueng geubeudang di bak bireuen, geututôp jeumato, geujak u Meulaboh. 3 minggu i Meulaboh, woe u rumoh. Barô woe u rumoh boh jambé Meulaboh. Ka geupeugah, "Ah, na hawa kulé." Nyan ureueng inong teuh. Buleuen nyang keulhée, buleuen nyang keupeuet lé that hawa. Buleuen nyang keulimong, buleuen nyang keuphon hana meuteuntée, buleuen nyang keulhée barô nyata, buleuen nyang keupeuet ramé soe tanyong, buleuen nyang keulimong le that pu hawa, buleuen nyang keunam sakét lam tuboh, buleuen nyang keutujôh makanan gob ba ka mé makanan. Buleuen nyang keulapan sakét lam tuleueng, buleuen sikureueng lahé u luwa, nyan bak buleuen lapan nyan luar biasa. Peulom lagée geutanyoe Quran, han lahé-lahé, han lahé-lahé sehingga ka trok bak uroe lahé tadi, han lahé-lahé, han lahé-lahé sehingga tahôi dukon tanyoe. Tahôi Kak Syah sampoe rumoh, biasa geuh nyan bidan gampông. Kon Kak Syah inoe deuh ka peukikeng nyan. Nyoe Kak Syah ilangén, hai deuh peutupat masalah di jiôh dawoe nyoe. Ka nyoe hai deuh peutupat masalah deuh. Nyoe kon Kak Syah inoe, Kak Syah ilangén. Ka trok geuwéng tangen lé Bang Dolah, keureueng ié, keureueng ié, keureueng ié, keureueng ié, trok bak rumoh Kak Syah, poh 3 malam. Assalamualaikum. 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 Waalaikumsalam. Soe luwa? Lôn Dolah. Purana nyak lah. Manök miet i rumoh tantang ka meulaén. Kiban meulaén? Oh, meuteun tinggai doa peugah pi nyoe. Neujak u rumoh deh nak kalon. Gét geujak aju pintoe rumoh nek Syah jameun kalon. Rumoh ka na meulampu dah, nyang geutok-tok bajée, nampak geutok bajée geubuka, krum karu bajée watée. Hai hana ngon thée, modai ikat ngon talo. Nyan teungoh maté lampu, teungoh geutok-tok bajée, teungoh geutok bajée, bak geutok-tok bajée ka ngon doa peugah pi bajée. Padahai ka salah sok geutok BH rupa jih. Oh, ka salah ku bukée bajée. Hai hana lampu. Ka geutok nyan ka jeuet, kapreh lé nyak lah, hai kapreh lé. Ka, nek Syah ka. Di nek Syah jadi keureueng ié, keureueng ié. Bèk teuga that kaweng, nek Syah, bèk teuga that kaweng, keureueng ié, keureueng ié, keureueng ié. Phè lé keureueng ié, keureueng ié, keureueng ié, phè lé plek lé rhot nanti, peuék lé sampai trok poh 4 rumoh. Bak tamong nek Syah keulan. Oh, nyoe ka beutôi, ka meulaén. Dolah. Mita cabi kléng sikilo. Cabi kléng. Geuneuk teuk cabi kléng nek Syah. Nyan cabi kléng tateuk keu beudé mata. Jangankan tanyoe, kaméng lakée di rumoh, hai du. Na geuteuk. Nyan ka meulaén. Minah, minah kah lah. Pocut di Baran, pocut di Siti. Sinyak nyoe na saboh kaôi, saboh keubiri. Ka saboh kaôi, saboh keubiri. Beuputéh pha, beuputéh gaki, beuputéh mata, beuputéh bibi-bibi. Sinyak nyoe na saboh kaôi, saboh keubiri, beuputéh pha, beuputéh gaki, beuputéh mata, beuputéh bibi-bibi. Meunyoe ka tacék semprot, pat teumé. Ka lahé, ka lahé. Oh, oh, ah. Oh, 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 ah. Nyak lah, ka lahé aneuk gata. Oh, oh, kipang-kipang di. Aneuk Syah. Oh, kipang-kipang. Oh, boh ceudip. Ha, ka boh ceudip. Ah, uman nyak lah, uman cukôp hi that-that ayah. Ka lagèe bak dho keu mata boh hi. Ka deungoe geudeh-deh, deungoe geudeh-deh. Plup di rhoi rungkôm liat thèe yu. Berarti tiep-tiep nyan, itu pengorbanan luar biasa, neukalon geutanyoe. Luar biasa pengorbanan. Lahé aneuk teuh. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam lahé bak 12 Rabiul Awal. Dikala lahé, seungab lagèe malam Lailatul Qadar. Lahé seungab, seungab, luar biasa seungab. Seungab, ka lagèe lahé geutanyoe. Ka lagèe lahé aneuk geutanyoe. Athèe sampoe rumoh rata igroe. Padahai athée salah, inan athée ngon panyang ladôm salah piep rukok. Ladôm, tam thu piep mah. Nyan Marlboro. Ladôm nyang panyang lom, na meutreuk tu. Nyang udang garam merah. Ka, nyan lahé Nabi seungab mandum. Watée lahé Nabi, Nabi watée lahé na lamiet Aminah. Soe nan Suwaibah. Teupo lamiet, lamiet Abu Lahab geuplueng geupeugah ka lahé Muhammad. Watée ka lahé Nabi Muhammad, trok dua droe bidan mi. Na teusoe dua droe bidan? Dua droe bidan watée lahé Nabi. Lam kitab Berjanji. Hadara ummahu lailata maulidihi Hasiyatu wal Maryam. Soe trok? Hasiyah dan Maryam. Hasiyah peurumoh Fir'aun. Man pakon trok peurumoh Fir'aun? Nya, rupa jih meunoe cerita mi. Pakon trok peurumoh Fir'aun Hasiyah? Rupa jih meunoe cerita. Di Fir'aun cukup treb that-that berkuasa. Jih Fir'aun asai kalon ureueng inong nyang lagak-lagak mandum iramah keu jih. Fir'aun menjabat sebagai raja. Asai kalon nyang lagak-lagak mandum keu jih. Sehingga termasuk Hasiyah. Hasiyah ureueng taat kepada Allah. Geumunajah bak Allah, "Ya Allah, bèk neupeugöt lôn keu peurumoh Fir'aun, ya Allah. Lôn taat keu Droen, ya Allah. Bèk neupeugöt." Maka lam sejarah neupeugah, Hasiyah neumeukawen ngon Fir'aun na dua boh. Nyang peurtama nan peugah nyan kon Hasiyah biet-biet, adalah Iblis nyang geupeurupa keu Hasiyah, na saboh teuk Hasiyah biet-biet cit, teutapi hana geuéh ngon Fir'aun. Kiban cerita, watée ka geuwoe hék Fir'aun geupeugah bak Hasiyah, "Hasiyah, Hasiyah, na lôn bang ôn." "Peue na, Hasiyah, eunteuk malam, gét." Asai ka malam, Hasiyah. Asai ka malam, Hasiyah ka geuduek ateueh gasu. Geutamong Fir'aun. Watée geutamong Fir'aun lam kama, meuhapit-hapit Fir'aun. Meuhapit-hapit, meuhapit-hapit, meuhapit-hapit. Tuam, rubah Fir'aun. Pakon rubah? Lagée balih piep ganja dua ba. Rubah Fir'aun. Pakon rubah? Bèe Hasiyah luar biasa. Bèe Hasiyah luar biasa. Bèe minyeuk kasturi luar biasa. Geutanyoe rubah teuh cit watée tatamong lam kama teuh. Geutanyoe watée tatamong lam kama peurumoh, meurubah teuh, meuhapit, hapit, puam rubah teuh. Pakon rubah teungku, ceumeukam peurumoh nyang bri keuraya. Bèe kama hana meu'oh. Hai mi, idroeneuh mi sunnah hiah droeneuh bak lhèe boh teumpat. Neusimak beugöt. Sunnah hias droe bak lhèe boh teumpat. Nyang peurtama, dikala suami pulang dari perantauan. Nyan suami geutanyoe keureuja di Medan, keureuja di Banda, pat-pat nyang keureuja geuwoe u rumoh. Nyan sunnah hiah droe geutanyoe. Nyan beulagak teuh. Beulagak teuh, kadang cit ka sithon, kadang cit ka 2 buleuen hana geukalon-kalon geutanyoe. Bak uroe nyan ka geutelepon geutanyoe. "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." "Mala?" "Mala, euk." "Na lôn, Bang." "Insya Allah, eunteuk seupôt ka lôn woe keunan." "U Krueng Simpo." "Gét, Bang." Nyan ka meuli seutèl laju geutanyoe. Beulagak beudari. Watèe trok u rumoh geutanyoe. "Assalamualaikum." Prak, buka pintoe, "Dek Mala." "Waalaikumsalam." Watèe waalaikumsalam, inan geu-eu lé lakoe geuklik bangla. "Keupeue neuklik, keupeue neuklik? Hai kupike keu kah cukôp. Hai kupike that, keupeue neuklik, hai kupike 2 buleuen kukubah keu gampông di Krueng Simpo, mantong meugeudèn-geudèn keu mantong. Mantong meugeudèn-geudèn. Mantong lagak." Nyoe lawét nyoe boh pane lakoe geuwoe meurantô, geutanyoe ka lalè ngon bungong. Laloe geutanyoe, laloe geuwoe lakoe di meurantô, model hana peureumeun-peureumeun nyan. Hana hias droe. Nyang keudua, sunnah hias droe pajan teungku, dikala suami pergi dalam keadaan perantauan. Bunoe woe, jinoe jak, watèe lakoe geutanyoe geuneuk jak keureuja, jiôh-jiôh, nyan beulagak geutanyoe beusteady. Beulagak beutari geutanyoe, intat lakoe teuh, watèe ka trok keudeh tacôm jaroe lakoe. Muah! Tacôm jaroe lakoe teuh. "Bang, neumeudoa keu lôn, Bang, beujeuet keu asoe syeuruga." "Gét, insya Allah." "Ya Allah, neubi peurumoh lôn, ya Allah, beujeuet keu asoe syeuruga." Insya Allah, doa lakoe mustajabah. Keu droeneuh mi. Keu droeneuh mustajabah. Lakoe droeneuh pi, bèk lakoe gob. Bèk lakoe droeneuh. Mustajabah. Watèe geuteurimong lé Allah Taala, na tom droeneuh mi neucôm jaroe lakoe. Boh pat takue. Meuuroe raya kadang cit hana kawai ngon gob ilèe. Bèk meunan ngon lakoe. Nyan sunnah. Nyang keulhèe sunnah hias droe pajan. indan naumi, dikala tidur, watée taéh. Nyan watée taéh sunah yah droe, beulagak gata igoe-igoe sikat. Bék ladôm igoe meusikat, tahéh ikheun pakai meuh laba. Beusikat igoe, boh Rexona, blah noe Rex sini. Beubereh, beucantik, beulagak. Pakon lakoe geutanyoe hana beutah i rumoh. Nyang keu nyan wak, maka Fir'aun meuapit-apit, meuapit-apit. Buang, beurubah Fir'aun. Teungoh meunan lom, teungoh meunan lom geupeugah lé Allah Subhanahu wa Taala. Maka trok dua droe bidan. Watée trok dua droe bidan, geukheun lé Aisyah bak Asia, "Asia, beugét tamat sinyak lôn." Hana teugeubot-bot hai geubot, maka geucok ija geubot. Watée geucok na, geukheun lé Aminah bak Suwaibah, "Suwaibah, tapeugah lé siat bak Abu, sinyak lôn ka lahé." Gét. Ka syah. Geuplueng, oh, geuplueng Suwaibah. Watée geuplueng-plueng trok bak Abu Lahab. Tujuan bak Abu Talib. Bak nek Nabi Muhammad, gak plueng bak Abu Lahab, salah informasi. Meugeuplueng teuh bak Abu Lahab, "Abu! Abu! Aneuk Aminah ka lahé!" Plak geugisa Abu Lahab. "Tho, aneuk Aminah ka lahé." "Beutôi kapeugah, meunyo hana kugidam keuneuk." Nyan Abu Lahab geugisa ureueng. "Beutôi, pura roh." "Agam." Ya, agam. "Oh, agam." "Beutôi, agam." Seunang that Abu Lahab. Seunang that Abu Lahab sehingga geukheun lé Abu Lahab, "Suwaibah, beureukat lahé aneuk kumoe lôn agam, cukôp seunang lôn." Karena watée masa nyan hana yum ureueng inong. Watée masa nyan ureueng inong hana yum. Asai ureueng inong mandum poh, tinggai ureueng agam. Watée masa Nabi Musa, ureueng agam ipoh mandum, ureueng inong tinggai. Watée masa Nabi Muhammad, ureueng inong jipoh, ureueng agam tinggai. Masa geutanyoe baroesa, inong agam ipoh. Hayeue lom masa geutanyoe baroesa. Watée masa Nabi Musa na galak, ureueng agam ipoh. Masa Nabi Muhammad, ureueng inong. Maka seunang that Abu Lahab. "Suwaibah, ka lahé aneuk lôn. Tho, ka lahé aneuk Aminah, aneuk kumoe lôn. Seunang that-that até lôn. Suwaibah, gata meurdehka, Suwaibah. Izhab, gata meurdehka. Lôn pun meurdehka gata, Suwaibah. Gata kon lé lamiet lôn." Abu Lahab, neukalon, beureukat lahé Nabi Muhammad geurayakan Maulud geuhnyan deungon saboh Suwaibah geupeumeurdehka saboh budak. Dum na hareuga budak, Teungku? 75 juta. Lhée boh bandingan daripada unta. Abu Lahab geumeukhuri Maulud 75 juta. Droeneuh mi dum na meukhuri Maulud? Dum na? Ilôn, Teungku, saboh kaméng kusie. Saboh kaméng lôn kusie, seunang that-that ilôn lahé Nabi, Teungku, saboh kaméng lôn kusie, Teungku. Kaméng teupo? Angkeuh hang gurukong ka 3 minggu kamoe wéh nan geurupoh hang gurukong kusie aju. Nyan awai ureueng nyan teungoh geusidang lé Allah Taala. Ladôm na até lôn, Teungku, dua boh kusie manoe. Lahé Nabi dua boh kusie manoe. Pakon dua boh? Reuncana saboh, Teungku. Kalau kudroe reuncana, ma saboh teuk pane watée koh jalan ipok lé Honda, Teungku. Kamoe kupruk-kupruk kusie aju keu Nabi. Manok mupok tasie keu Nabi. Maka Abu Lahab neuh, maka Abu Lahab geumeulumpoe lé Ibnu Abbas. Dalam kitab Ni'matul Kubra, Ibnu Hajar Al-Haitami menjelaskan bahwasanya Ibnu Abbas geumeulumpoe keu Abu Lahab. Tieb-tieb malam Senin, Abu Lahab ringan azeub kubu. Maka keu ureueng-ureueng khuri Maulud bék beungéh tanyoe, meunyoe khuri raya gobnyan geukhuri ju hana peue. Ureueng gampông geutanyoe geusie saboh leumo, geuseumayang tan gobnyan, geupuasa tan, sapeue tan. Tapi khuri Maulud cukup raya. Bék takheun lé geutanyoe, hana peunteng nak khuri Maulud nyang raya-raya meunyoe seumayang tan. Bék nak kheun meunan. Pat teuntée kadang sindeuek pri malam Senin gobnyan. Bék nak kheun-kheun bah meunan keudeh. Beuraya-raya ju khuri Maulud. Abu Lahab tieb malam Senin pri. Maka geutanyoe luar biasa neukalon. Maka geutanyoe geupeugét sebagai umat Nabi Muhammad luar biasa. Mi, geutanyoe geupeugét sebagai umat Nabi Muhammad neukalon. Geutanyoe geupeugét sebagai umat Nabi Muhammad, yaitu umat penutup segala ummah. Geutanyoe geubri lé Allah Taala umu geutanyoe ét. Hikmah geupeugét ét umu pakon, Teungku? Supaya geutanyoe bék le dosa ngon Allah Taala. Lagée umu Nabi, 63 thon umu Nabi, neuwoe bak Allah Subhanahu wa Taala. Geupeuét umu umat-umat awai 100 thon, 500 thon, 1000 thon umu. Tapi umat Muhammad 63 thon lagée umu Nabi Muhammad. Na nyang 70, 80, itu bonus dari Allah Subhanahu wa Taala. Umu 65 thon, 63 thon geubri lé Allah Taala. Pakon? Hikmah rupa jih geutanyoe, dikala geutanyoe maté, hana le azeub dari Allah karena umu teuét. Geupeuét umu lé Allah. Walaupun tameudoa lé, "Allahumma tawwil umurana, ya Allah. Ya Allah, neupeupanyang umu lôn." Hanjan tameudoa, teupeue ka maté. Padahai bak lheueh tameudoa ipeupanyang, memang 'et nan takadar geubri lé Allah Taala. Nyang keudua, umat Muhammad keu geutanyoe geubri lé Allah Taala hikmah, geupeugastien lé Allah Taala neukalon. Geutanyoe umat Muhammad geupeugastien lé Allah Taala. Umat-umat nyang laén cukup kaya-kaya neubri lé Allah. Umat Muhammad pakon gasien? Supaya mudah teungoh di yaumil akhir. Neupatéh droeneuh mi mudah geutanyoe gasien? Droeneuh mi soe neupiléh, kaya ngon gasien? Teutap jawaban kaya kan? Padahai gasien geutanyoe cukup mudah neukalon ureuëng gasien, ureuëng kaya ngon ureuëng gasien. Singoh geutanyoe di akhirat na posko, posko iman, posko Islam, posko puasa, posko haji, posko jakeuet, dumpeue na. Nyan geutanyoe ideh bak posko Islam, posko iman, dumpeue na geutanyoe inan. Lewat ureuëng kaya, ureuëng gasien lewat mandum. Watée trok bak posko seumayang, geutanyong bak ureuëng kaya lé malaikat, "Na neuseumayang?" Geutanyong bak ureuëng kaya. "Alah, hai malaikat, hai keu nyan hana, sibuk that. Sibuk that, pane sawét 3 hektar, neuheun lom pulông pi lawét-lawét nyoe teuga that, kudong peugah, pi nyoe deungoe kupiké kudong peugah malaikat, keu nyan sabe-sabe tinggai seumayang." Piôh u sampéng. Geutanyong bak ureuëng gasien, "Na neuseumayang?" "Alah, hai malaikat, sabe na kuseumayang." Geutanyong lé malaikat, "Pakon neuseumayang?" "Hana ho jak laén." Rupa jih geuseumayang sabe hana geudoh jak laén, hana ngon geuh. Biasa ureuëng gasien ka hana ngon geuh. Bebas, geutanyong ureuëng, bebas. Posko nyang keudua, posko puasa. Ureuëng kaya, "Na neupuasa?" "Umat malaikat, puasa nyang keu nyang hana malaikat. Pane keureuja luar biasa, sampai bak lam buleuen-buleuen puasa yue tamong keureuja tanggai mirah. Hana ipeupre lawét nyoe. Yue jak sikula, yue nyoe, yue jih, tanggai-tanggai mirah. Bak kalender tanggai mirah, geutanyoe yue keureuja. Dalam buleuen puasa keureuja, singoh buka hai tatheun." Geutanyong bak ureuëng gasien. Piôh, tanyong bak ureuëng gasien, "Na neupuasa?" "Alah, hai malaikat, sabe na kupuasa. Jangankan puasa wajéb, puasa sunat na ilôn." Geutanyong, "Oh man, beureh geuh puasa wajéb dan sunat na. Pakon neupuasa?" "Hana peue pajoh, hai malaikat." Nyan ureuëng gasien, hana peue pajoh, maka jih geupuasa. Keumudian lom, bak jakeuet. Ureuëng kaya. Cukup jai ureuëng kaya. Baréh, na neuboh jakeuet. Nyang keu nyan ngon hana. Laén dumpeue na, jakeuet nyan hana lôn boh. Piôh. Ureuëng gasien, na neuboh jakeuet. "Alah, hai malaikat, lôn hana lôn boh jakeuet. Cit lôn di gampông inoe di Krueng Simpo cit awak teurimong jakeuet tapi." Gobnyan ureuëng teurimong jakeuet hana geuboh. Ka lewat. Posko haji. Ureuëng kaya, na neujak haji? Oh man, beurota rencana kuat seutôt, cuma ka corona. Ka corona, ka ipeugah hai bijak lé haji, ka keuh hana jadeh lé, mereka hana jadeh lé seutôt. Piôh. Beurota watée hana corona, hana ka seutôt. Piôh. Ureuëng gasien, geutanyong, "Na taseutôt u Tanoh Suci?" "Alah, malaikat, jangankan u Tanoh Suci, meu Tanoh Mirah hana lewat lom. Hana kudupan, hana péng ngon jak, hai malaikat." Bebas ureuëng gasien. Lôn tanyong lom, "Mi, peue neupiléh gasien, peue neupiléh kaya?" Kaya cit lom tu. Mi, jéh di akhirat. Nyoe lôn peugah di donya. Na sidroe ureuëng kaya inoe di Krueng Simpo. Ureuëng kaya di Krueng Simpo, ék geubloe moto, moto Avanza Veloz. Harga sekitar 150 juta ataupun 200 juta. Tajak droe teumé moto, aneuëk peurumoh di sampéng, aneuëk di lhée boh, taneuk jak u Banda Aceh. Nyan bajée geutanyoe ka lheueh taboh lam koper. Teungoh tajak-jak, teungoh tajak-jak meurazia teuk bak lampu mirah ideh bunoe. Bak lampu mirah Bunaran bunoe na razia inan. Prip, yue prip. Pinggir, meurumpok ngon polisi, ureuëng kaya nyan. Nyoe donya lé. Meunyoe teumé beungoh, "Selamat pagi, Pak." Meunyoe teumé cok uroe, "Selamat siang, Pak." Iteumé seupôt, "Selamat sore, Pak." Geutanyoe ureuëng Krueng Simpo biasa, "Sore." "Mana SIM dan STNK-nya?" Ureuëng kaya. "Oh, tunggu dulu, Pak, ya, saya ambil dulu di tas ini. Ambil dulu SIM saya." Ka cok SIM, cok SIM, ka beres SIM, STNK. "Itu di dalam koper apa?" "Baju, Pak, baju anak-anak saya mau ke Banda Aceh tu, ada keluarga sana, ada acara." Hai basa geutanyoe keu meunan. Ada acara di sana, ada pesta. "Apa itu?" "Koper itu, baju banyak itu, baju." "Buka, buka, buka." Ka ipeutreun koper, srap, ipeutreun ruah bajée, iapi, cok lé polisi nyoe. Iapi, iapi, trok bak BH geutanyoe, iapi, iapi, kolor-kolor, ibot-bot lé awak nyan. Ibot, ibot, sampai koper geutanyoe ka abéh meuteuseu bajée, srap itu. Ipeugah lé polisi, "Pak, perjalanan Bapak aman, silahkan lewat." Tanyoe dari poh 7 inan. Lheueh teuk poh 9, ureuëng kaya. Teuka ureuëng gasien geuwéng tangen, oh, geuwéng tangen, "Assalamualaikum." Geubri saleuem keu polisi, "Assalamualaikum." Jaweueb lé polisi, "Waalaikumsalam." "Ilôn hana razia, peue razia meusapeue keutan." Ureuëng wéng tangen na razia. Bebas geuh nyan, geuwéng keudroe tangen, ureuëng kaya. Meutheun, lôn tanyong lom, peue neupiléh kaya peue gasien? Kaya sidroe. Mi, lôn tanyong, soe mangat neujak bak rumoh ureuëng kaya ngon bak rumoh ureuëng gasien? Hah? Mangat tajak bak rumoh ureuëng ka? Duta kosong lagu inoe. Ka. Mantong ék dideungoe. Nyoe gohlom tapeugah lahé Nabi. Lahé Nabi tuboh nduk. Mantong ék dideungoe. Ibu-ibu ada berkarat, Bu? Na meukarat? Ana. Iron puhet ma nyang kuboh-kuboh babah kan akhé nyoe. Kengkai lé. Tajak bak rumoh soe mangat ureuëng kaya ngon ureuëng gasien mi, mangat bak rumoh ureuëng ga. Tajak bak rumoh ureuëng kaya ni, tajak bak rumoh ureuëng kaya, tamé taka sikilo, tatamong rumoh tuha abah. Gadoh tak ubur. Meujanjan rubah deh, taka sikilo dari tapakat meulimong, tamé taka. Watée beuet ié bak rumoh ureuëng kaya, glah kan sentimeter panyang ni. Glah panyang abah rayeuk aki binoe. Nyoe watée tamat glah meunoe, yo, yo, dak that yo tu. Meunoe, watée tajép ié, sibeuôk lagée tajép ié bak teumpat Cina tadi. Binoe glah plup tajép ié, talakée lom malée teuh bak peurumoh. Keumudian ibeuet kueh, neu pluek kueh bak rumoh ureuëng kaya, abah beuôk punggong rayeuk. Abah beuôk punggong rayeuk, taculok jaroe sidua neuk meunoe, lagée tang jaroe. Plak taculok, lhée neuk, plak tapajoh. Lhée goe taculok, ié peurumoh teuh ka malée teuh. Tawoe ju, ié bak neuk meunoe, tapi meunyoe tajak bak rumoh ureuëng gasien, "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." "Oh, Kak Ni lah ka neupiyôh." "Hai, anak, anteung keudeh, aku treb ka hana neujak bak lôn." "Neuduek, neuduek," gacok ju di kangom. Kuam geurintak di kangom. "Neuduek, neuduek." "Bèk lé neuwoe, boh. Lôn kuak sie manoe-manoe." "Ié, ié," kuak peugah geucok, ié geupeugah saboh jeureugét. Na, ju geupeuduek ikeue tanyoe. Ateueh kuak cok, tremoh-tremoh geucok geubeuet mandum. Nyang kueh, tapreh lé bèk lé tawoe, hai tapajoh bubu inoe, boh. Oh, di sian ijak bak geutanyoe pura. Kacok kueh ka ibeuet lé na boh tiga karah bibé raya. Boh uthén bibé sapai raya. Athé puwoe. Kheun lom lé peurumoh, "Anteuk meunyoe hana lom, ka ilikot ju neucok keudroe, anggap ju rumoh gob, bèk anggap rumoh lôn." Nyan, nyoe bak ureuëng gasien. Ka mangat jak bak rumoh ureuëng gasien, ilôn meukaji, ilôn peureulée watée khauri-khauri bak rumoh ureuëng gasien mantong. Bak rumoh ureuëng kaya, ureuëng pajoh droe. Neu di ureuëng kaya, neu pupung pajoh. Ureuëng kaya, neu pupung pajoh, watée geupajoh nyoe ka kolesterol. Geupajoh si kaméng, ka ék tinggi darah kaya nyan. Meunyoe ureuëng gasien na tinggi-tinggi darah. Laén lom. Ma ureuëng gasien. Pernah geupajoh na ék darah. Ureuëng gasien geupajoh sie kaméng han ék darah. Geutiyeueb kaméng lam blang ipajoh padé. Nyan ék darah. Geupajoh sie kaméng pane ék darah nyan. Nyan dumpeue jih geupajoh keu nyan di ureuëng kaya, nyoe han jeuet, jéh han jeuet, nyoe han jeuet, jéh han jeuet. Neu ureuëng kaya geupeugah lé Allah. Ureuëng kaya neu sakét ék, geusuet ék u Peneng 15 juta sigoe suet ék neu. Han teusuet lawét he geuh. Tuah suet keudeh u Peneng, dubna teungku sigoe suet 15 juta. Geutanyoe kiban nyang gasien, tinggai pajoh bawang plam, jangankan ék, aneuk-aneuk mamplam teubiet. Nyan ban geubri rahmat lé Allah Subhanahu wa Taala. Lôn tanyong lom, peue piléh gasien peue kaya? Ha, kuak peugah lé teutap kaya. Ka. Hadirin yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala. Maka lahir Nabi sallallahu alaihi wasallam menjadi rahmat bagi sekalian alam. Mi, di dalam kehidupan geutanyoe udeb siuroe-uroe, harus memerlukan ilmu agama. Peue tujuan Nabi diutus keunoe u donya? Liutammima makarimal akhlak, untuk menyempurnakan akhlak budi pekerti manusia. Geutanyoe peureulée ilmu agama. Peureulée ilmu agama. Ureuëng nyang paleng rugoe lam donya dua droe sagai. Soe teungku? Ureuëng nyang geubri masa lé Allah han item tuntut ilmu agama. Nyang keudua, ureuëng-ureuëng nyang na ilmu tapi han geutem bi keu gob. Maka cukup peureulée ilmu agama. Na peureulée mi ilmu agama? Cukup brat peureulée. Mi, lôn tanyong, meunyoe maté ureuëng agam, peue takheun? Allahumma fir lahu. Meunyoe maté ureuëng inong, maté bencong, lahé. Allahumma ghfir lahé, warham hé, wa'afihi wa'fu an hé. Geuteu'oh lé malaikat sampéng nyang kheun nyan leubeh lahé. Ureuëng nyan teutap hu geuyue kheun, teutap hu. Maka peureulée ilmu agama neukalon. Lagée dalam seumayang, maka peureulée ilmu nyang peureulée lhée boh. Ilmu nyang peurtama, ilmu tauhid, ilmu makrifah kepada Allah. Beutaturi Allah Taala. Ilmu nyang keudua yaitu ilmu fiqah, ilmu untuk beribadah kepada Allah. Ilmu nyang keulhée adalah ilmu tasawuf, ilmu yang di mana untuk menjaga amal ibadah geutanyoe. Beuna ilmu fiqah, ilmu tauhid, ilmu fiqah, ilmu tasawuf, nyan peureulée lhée boh nyan. Meunyoe beuna lhée boh nyan dalam kehidupan geutanyoe, taseumayang mantong salah neu. Ladôm na Samadiyah, takheun. Astaghfirullahalazim. Padahai astaghfirullah. Takheun lé geutanyoe astau. Astau arti jih geuthèe keudeh lom, ya Allah. Ayu geuthèe Allah geutanyoe. Padahai arti jih astaghfirullahalazim, ya Allah, neupeuamphon dosa lôn, ya Allah. Tanyoe kon astaghfirullah, neugeuthèe keudeh bacut teuk, ya Allah. Hana geuthèe. Qul huwallahu ahad di nyoe. Qul huwallahu ahad. Nyoe kon ngon ta. Ladôm na bismillah hék tapeurunoe, ladôm na nyang salah. Bismillahirrahmanirrahim. Ar-Rahman geukheun. Bismillahirrahmanirrahim. Dah keuliat nyoe nyang kon. Bismillahirrahmanirrahim. Peue Ar-Rahman lam bismillah? Nyan, maka meunyoe dikeue peureulèe ileumèe agama, usalli fardhal maghribi, saja lôn seumayang maghrib lhèe rakaat. Takheun ngon sad, roh meukheun ngon sin, usalli fardhal maghribi. Meunyoe takheun ngon sad, saja lôn seumayang lhèe rakaat. Meunyoe takheun ngon sin, usalli, saja lôn goyang lhèe rakaat. Meutakheun lé geutanyoe, usalli fardhal maghribi, saja lôn goyang lhèe rakaat. Seuréng kan, seuréng lam puasa ka seuréng ureueng goyang lam seumayang. Seuréng. Kiban seuréng teungku. Teungku imum panjang ayat. Bismillahirrahmanirrahim. Sabbihisma rabbika alladzi khalaqa fasawwa walladzi, nyan ka meuli goyang nyan. Nyan ka meuli goyang. Karena usalli phon hana beutôi. Usalli. Maka usalli fardhal maghribi. Usalli takheun ngon sin, saja lôn goyang. Maka beurôh-rôh takheun. Qul huwallah. Na teuingat watèe neubeuet-beuet awai. Meunyoe maté dai beumeu. Beumeudeuk, maté ba beumeu. Beumeubeuk, maté ka beumeu. Beumeukeuk, ka, ta, ba, da, ja. Geubonan ku, tu, bu, jadén. Maté dai beumeudeuk. Qul huwallahu ahad. Ladôm na ureueng meuratéb kon la ilaha illallah geukheun. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la geulakèe. La ilaha illallah, la ilaha illallah. Muntông aja keuneuk malaikat. La takheun. Padahai la ilaha illallah, la ilaha illallah. Nyoe qul huwallahu ahad, Allahus samad. Ideungoe lé aneuk muda bak jalan, ideungoe lé aneuk muda, uman. Oh, meunan cara kheun. Teuingat geujak tu, bak Teungku Imum teungoh. Teungku Imum. Dah lôn dong tuboh tiga imum. Idong di imum, Allahu Akbar. Di jangankan keu imum, dong imum. Keu makmum mantong. Allahu Akbar. Kali keu waladdallin. Amin. Ingat, ada lôn peugah beuklam beumeudeuk. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad. Deuk. Allahus samad. Deuk. Lam yalid wa lam yulad. Deuk. Tolong malaikat nyang kheun nyan leubeh deuk. Kon meunan hana geuyue putôh-putôh. Qul huwallahu ahad, Allahus samad, lam yalid wa lam yulad. Beugöt. Maka itu penting ileumèe agama. Maka meunyoe teukeudi na ileumèe agama, ilmu tasawuf, ilmu yang menjaga tentang ibadah-ibadah geutanyoe. Nyan ileumèe tasawuf penting mi. Cukup penting untuk menjaga ibadah. Bèk na ria, ujub, takabur. Bèk iri di tanyoe. Iri tu cukup bahaya mi. Iri saboh paket iji. Meunyoe kana iri, kana dengki. Meunyoe kana dengki, kana khianat. Iri nyoe lagèe proses lagèe tabloe lontong. Ban takheun toh lontong saboh, nyan hana tuah peugah lôn boh-boh manok nyan. Hana tuah, teutap geuboh keudroe lontong. Meunyoe kana iri, kana dengki, kana dengki, kana khianat. Nyan ureueng sampéng rumoh, teungoh geurong-rong brôk. Na aneuk di sampéng. Na ureueng geupeudamong moto sampéng rumoh geuh. Moto Chevrolet, na leumari. Hai, kanoe lé. Geuh aneuk, "Putra, Mak." "Putra ibu." "Putra ibu." "Leumari, Mak." "Padub boh pintoe?" "Peuet, Mak." Nyan meunyoe ureueng inong ka meu-euh ka bahaya. Asai ka hai dang sang péng jeulaih that bak ék bloe. Kira-kira meunyoe péng hana jeulaih, ék bi? Meusti di péng beukah-beukah dah yue ék tu. Bèk awai that tapeugah péng gob hana jeulaih. Na tiga tendeng, na tiga beungoh kurang kai puwoe moto, kai bloe moto ureueng sampéng nyoe. Teungoh tarôm roh kai puwoe moto, ka teuthai. Oh, oh, oh. Langsong keu rumoh sakét Zainal Abidin. Trok rumoh sakét Zainal Abidin, na ureueng bloe moto nyan baru geujak ka saweue keu nyan. "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." "Oh, Kak Laila sakét?" "Oh, waalaikumsalam, sakét ku ilôn." "Pajan ka?" "Ka sigoe minggu." "Ka pih hana kasaweue-saweue, boh panen na kusaweue lé di baroesa kubloe moto Avanza. Tapi ubit that nyak pih ka ramé bacut kapeue ka ubit that kuak-kuak bloe Fortune 500 juta. Oh, bak. Maté laju. Geudeungoe gob bloe maté, oh, maté. Geubiasa gob ipok lé moto maté. Nyan bék na peunyakét nyan bak geutanyoe. Nyan bék na peunyakét nyan, bék na peunyakét ria. Bék na takabô. Bék na ujub dan sebagainya. Pakon? Apabila ata nyan na, ibadah geutanyoe sia-sia kepada Allah Subhanahu wa Taala. Nyang keudua, nyang keulhée, ciptakan generasi Islam, aneuëk-aneuëk geutanyoe. Adék-adék lôn, abang-abang lôn, meunyoe teukeudi na peungajian i gampông, na peungajian bak masjid, na peungajian bak musala, dan di mana pun ada pengajian, tolong hadirkan dirimu. Tajak ikot. Mi, meunyoe teukeudi tajak beuet hanjeuet teusapeue. Tajak beuet hanjeuet teusapeue. Geubri pahala lé Allah Taala leubeh gét dibandingkan geuseumbayang 1000 boh rakaat. Padahai jeuet hana meusapeue teupeu tanyoe. Di teungku teungoh geuseumeubeuet, tanyoe teungoh taseumeuplah. Teungku teungoh geuseumeubeuet, tanyoe teungoh taseumeuplah likot. Ka geutôb kitab teungku, wallahu a'lam bissawab, wa ilaihi marji' wal ma'ab. Pruek teukeujot teuh. Takheun bak ngon di sampéng, hana beuet malam nyoe. Padahai teungeut teumeunoe, tatanyong, hana beuet malam nyoe. Nyan dub teungeut nyan mi, nyan geubri pahala lé Allah leubeh gét dibandingkan seumayang 1000 boh rakaat. Wa man mata fi majlisi ta'lim. Dan sibarangkasoe nyang maté dalam saboh majlis taklim, kataballahu alaihi syahid, geutuléh lé Allah keu ureuëng nyan pahala syahid. Neujak beuet maté neuh dalam peungajian, neujak meuseujid, teuma neuduek-duek ka maté neuh, nyan droen geubri syahid lé Allah. Tapi meunyoe i rumoh deungon nonton, hana jeuet kheun syahid, kadang teucaheueng meuteumé. Syahid hana meuteuntée lom. Ureuëng syahid la adzabil qabri bih, hana adeueb kubu keu ureuëng nyan. Maka ureuëng karab-karab maté, neumé keunoe meulasah u meuseujid, neupeuduek kasô-kasô. Nyang kasô pat keuchik neuseudia meupeuet boh. Ureuëng karab-karab maté deungon na doa i rumoh, keunoe ju neumé. Pat teuntée deungon dabeuet ka maté geuh nyan, ka syahid geuh nyan. Pakon ureuëng bak geujak beuet han geutem? Pakon? Karena hana deuh geubri lé Allah. Ata hana deuh, pajan deuh? Akhirat. I donya hana geupeudeuh lé Allah. Pajan geupeudeuh? Di akhirat. Meunyoe buet donya, geupeudeuh, cit deuh. Mi, lôn tanyong. Soe hék rukuk seumayang luho ngon rukuk seumula? Hah? Soe hék? Soe hék rukuk seumayang luho ngon rukuk seumula? Pakon ureuëng bak seumula geutem? Kareuna na péng 100. Kon nyo? Kareuna na péng, neu rukuk seumula dari ateueng nyoe tarukuk sampai ateueng jih ideh baru sami Allahu liman hamidah neu. Dari ateueng nyoe rukuk, ujong jih sami Allahu liman hamidah. Nyan pih kan woe balek cok keue laén. Nyan watée jih barô ibi kueh dugoe, adée ka na, adée ka na bôn. Ka ibi kueh, yok péng 100. Pakon? Ka na geutem. Beuet pakon han geutem jak. Pakon han geutem seumayang, gara-gara nyan tinggai seumayang tu. Pakon? Ka na hana deuh. Beuet, biasa, biasa i gampông, mungken gampông nyoe hana. Biasa i gampông-gampông, ka sering-sering tajak tadeungoe jipeungumuman lé teungku. Pengumuman diharapkan kepada seluruh masyarakat, malam nyoe na beuet. Teungku ka trok. Nyan teungku ka muwét-wét sidroe geuyue, rukok sibak, geutôk rukok Samsu, habéh rukok Samsu 15 minét. Hai lom trok-trok ureuëng. Jak peugah lé pengumuman. Pengumuman. Nyoe rayeuk su bacut teuk teungku bileue. Pengumuman. Ubena masyarakat neujak u meulasah ataupun u meuseujid, nyoe teungku ka trok. Ka habéh rukok Samsu dua bak lé teungku. Geuputa keunoe, geuputa keudeh, hana trok-trok lom. Peugah pengumuman sigoe, pengumuman! Teungku ka trok! Poh 8 barô trok lhée droe ureuëng. Nyang sakét, nyang capiek dua droe, nyang sakét iék sidroe. Duek ju, ka beureh. Lhée droe geugeubeuet. Tapi, pakon ureuëng han geutem? Tapi meunyoe bak BLT, tapi meunyoe bak BLT poh 6 suboh geuumumkan lé keuchik, hana rayeuk padahai geumusu, geumusa. Pengumuman, di meunasah na BLT. Ureuëng nyang deungoe, pruek teukeujot geuh. Lakoe geuh teukeujot, pruek teukeujot. Hai, oh. Prai lé nyoe di meulasah. Teuntang na BT-BT kudeungoe. Hai peue BT-BT, kan BLT bagi. Man pakon jaga na? Oh, meulagée lam teungeut ku geujok lé keuchik laju meunan. Nyan poh 6 geuumumkan untuk cok BLT, jaga teuh. Ureuëng sakét geulakée jak teuh. Ureuëng sakét. Nyang sakét, "Kamé julung hai kuat cok BLT." Kuat tanda tangan mantong, teuk kacok keu kah pih jeuet, lôn hawa kuat tanda tangan. Pakon geutem jak? Na 300 BLT. Pakon bak beuet han geutem jak? Karena hana masa depan. Kon nyoe hana masa depan? Hai, Imam Jalaluddin As-Sayuti neupeugah, masa depan yang hakiki adalah, kai lôn nyan, nyan lah bah. Masa depan yang hakiki adalah di mana geutanyoe watée maté jeuet tajaweueb peurtanyaan malaikat Mungkar wa Nakir. Itulah kehidupan yang hakiki. Inoe kon, hanya tajak beuet, hana tem hana masa depan. Lagée ada aneuk dara han tem meukawen ngon teungku, tapi le ka aneuk dara nyang tem-tem meukawen ngon teungku. Tapi keubanyakan han tem meukawen ngon teungku, pakon? Hana masa depan, hai. Keudeh neu-eu teuka. Keudeh neu-eu, pang putéh jih. Ata teungku, ha, ata teungku. Ata teungku. Hana tem tan. Kai lé. Masa depan nyang hakiki. Di geutanyoe beuna masa depan, beusok ié pantu, beugagah. Beukeunong jih gaji padub wai toh sibuleuen. Di teungku lagée malam nyoe, kadang 4 juta. Ilôn tapi hana kuat pike, ya. Nyan mubacut hana kuat pike, nyan beutôi ilôn peugah. Nyan ilôn meunyoe masalah nyan mubacut hana kuat pike. Dia bah geupike lé panitia mantong. Ilôn hana kuat pike nyan, jika geupike lé panitia. Oh, han geujok, kupreh. Kangkai lé, peubuet lé keunan. Madang ék neudeungoe mi. Wio deuh. Kai lé. Di geutanyoe meunyoe teukeudi ileumé agama hana mi. Dikala geutanyoe tawoe bak Allah Subhanahu wa Taala, kal gharaq, bagaikan orang tenggelam di tengah lautan mi. Watée geutanyoe hana ileumé agama, bagaikan orang tenggelam di tengah lautan. Tapi meunyoe teukeudi na generasi Islam, na aneuk teuintat bak pendidikan-pendidikan agama, nyang keuh aneuk nyan nyang item baca doa keu geutanyoe. Bék sampai maté geutanyoe hana soe meuseumanoe pih, aneuk teuh na meulimong, bak dosmi riak mé geutanyoe. Hai, ho keulah, noe jaleh. Kami make bak dosmi, kacok péng 15 ribée deh, yue keu. Bék sampai imé geutanyoe keunan. Bék sampai geutanyoe watée maté geutanyoe aneuk teulimong, tujoh na aneuk. Meusidroe han jibaca. Nyang jeuet klik aneuk geutanyoe. Hana lé mak lôn, hana lé ayah lôn, ka lheueh kupeugah kubi pajoh boh panah geuh nyan mangén geupajoh, ya Allah. Ka lheueh kupeugah kubi pajoh mangén geuh nyan. Geuteu'oh lé ureuëng sampéng, bék ka klik, hai neuk meutuwa, bék ka klik. Geuh nyan geuklik. Gob han geubi klik, droe geuklik, bék ka klik, hai neuk meutuwa. Kacok Quran ka baca, kacok Quran. Aneuk nyang meuteumé eu Al-Quran dah. Keunoe neumé ju dia Quran neubaca, bak Yasin neucok. Cok buka bak Yasin. Bismillahirrahmanirrahim. Yasin. Wal Qur'anil Hakim, innaka laminal mursalin. Ala siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim, ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Beutôi, meunyoe jeuet geubeudôh geutrom. Lam Yasin na waladdallin, na amin lam Yasin. Hantom ibaca, jih hantom ieu pih. Iklik. Ladôm na nyang seumayang, ladôm seumayang meujeuko jeuet. Di sampéng sami Allah. Subhana rabbiyal azim wa bihamdihi. Sami Allahu liman hamidah. Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhikal karimi wa azimi sultanik. Kamil lom. Meunyoe han jeuet, memang peureulée that ileumé agama mi. Maka peureulée na aneuk neuintat bak pendidikan agama. Inoe na teungku-teungku seumeubeuet. Berikan. Ladôm beungéh keu teungku-teungku seumeubeuet, geulakée péng minyeuk, geupeubeuet uroe, meusti geulakée péng minyeuk 5 ribée ataupun 10 ribée, geupeubeuet uroe. Han geudoh mita cara lé teungku beujeuet geucok péng 10 ribée. Hék that, han meu-ie that. Geupeugét beuet uroe geulakée péng 10 ribée. Iwoe aneuk nyoe, "Mak, pura na?" "Teungku geulakée péng buleuen 10 ribée." "Peue péng buleuen?" "Péng minyeuk geulakée." "Peue minyeuk uroe-uroe?" "Pane dah beudé lampu uroe-uroe?" "Kiban teungku ka hana beudé lampu?" "Ka hana geulakée péng minyeuk." Ka peugah bak teungku beudé lampu meunyoe uroe meunyoe geulakée péng minyeuk. Macam tu nyan. Péng, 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 péng lah ulée. Ka lé woe teungku. Hana lé, hana lé. Hana jok keu teungku. Teungku lagée haba tabah meunan keu teungku, jeuet-jeuet meunan-meunan jeuet. Pakon? Karena hana ileumé agama, hana deuh. Padahai lam kitab Bughyah Al-Murtasyidin karangan Imam Jalaluddin As-Sayuti, lam kitab Bughyah, "As-sadaqatu fi khamsi khisalin, asya'a." Seudeukah nyoe na limong boh level. Saboh tajok geubalah 100 keu soe? Keu ureuëng sehat. Nyang kureueng sehat tajok, saboh tajok. 100 beulah. Nyang keudua, ureuëng-ureuëng nyang fi a'ma wal fi absar, ureuëng nyang buta dan ureuëng nyang klo. Nyan saboh tajok, 1000 geubeulah. Kemudian wa fi qarabatihim, keurabat teuh, 10.000 geubeulah. Saboh tajok. Keupada mak ngon yah teuh, 1000 geujok, 1000 geubeulah. Wa fi muallimihi, dan keupada gurée, 10.000 pahala tajok. Saboh tajok keu gurée 10.000. Le tajok keu gurée pahala seudeukah dibandingkan tajok keu mak ngon yah teuh. Maka hadirin yang dimuliakan oleh Allah, na pengajian di gampông berkat lahir Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam geutanyoe. Dengan momentum lahirnya Nabi, mari tingkatkan ketakwaan kepada Allah. Na pengajian inoe gampông neuhadirkan droeneuh neujak. Dub hanjeuet neugeubri pahala lé Allah Subhanahu wa Taala. Taduek, tadeungoe. Insya Allah, geutanyoe meunyoe peureulée gampông geutanyoe beugöt, beujroh, beuna ileumé agama inoe gampông. Supaya pakon, Teungku? Mudah. Maka cetak generasi-generasi Islam beuna ileumé agama. Jinoe jangankan bulaén, mi, meunyoe teukeudi na lakoe, na linto jak kalon aneuëk droeneuh mi, na linto. Bék jak kalon keudua. Nyang keuphon meuteun linto nyang keuphon jak kalon aneuëk droeneuh dara. Ilakée jak u rumoh meuteun, nyan rab-rab meugreb neuyue jak. Meusti ilakée jak, ikheun lé aneuëk geutanyoe bak mak, "Mak, reuncana Bang John ka jak bak geutanyoe. Reuncana Bang John ka jak bak geutanyoe." Jeuet, yue jak rab-rab meugreb. Bék jak poh 6, poh 6 lewat 15. Nyan tueng seumayang aju, tatéh, tueng seumayang aju, dumpeue aju, taleueng ju meusalat, aju, aju. Trok poh 6 lewat 20, ka ibang meugreb. Si John ka trok, plak tayue dong. Kheun lé ayah tuan, "John, ukeue." Ukeue keudeh bék inggik-inggik, ukeue dong. Ukeue. Ingat ikée mukul seumayang tan ya, yudai mu mayah limpap. Ayah tuan nyang bong-bong kon ka ikheun ayah limpap lé. Nyan latée nawaitu mantong ikheun. Ingat, kiban cara nyoe. Alah. Kutakeh aju pai dua peureumeun. Di ayah tuan, Allahu Akbar, Allahu Akbar, asyhadu an la ilaha illallah, asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Hayya 'alas shalati, hayya 'alal falah, qad qamatis shalah, qad qamatis shalah, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Gobnyan pih ka ngom-ngom aju. Di si John, Allah. Nyang muda yok-yok seumayang jih. Karena cara seumayang macam-macam. Ladôm ureuëng seumayang, Allahu Akbar. Ladôm na lagée ureuëng tiek jih, Allahu Akbar. Ladôm na lagée ureuëng keusurupan, Allahu Akbar. Ladôm nyang harôh-harôh, Allah, Allah, Allah. Hana jadi. Allah, Allah, Allah. Nyang meunyoe roh gobnyan imum ramah teuh. Nyan bak teungoh rueng tatipak bak keudéh rawa bée. Pakon meunan? Ka di Mas John pih meunan. Allah, meuceukat peutamong niet. Allah. Ber. Tinggai di putra ku kheun lom. Bismillah. Allahu Akbar kabira, kabira, subhanallah. Bismillahirrahmanirrahim. Tinggai gaya tuan, nyoe ka cocok ku mintée. Bak bismillah mantong ka hi Muammar. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki. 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 Ingat geuh mak tuan sampai. Kana mazhab baru Maliki geuh na. Kana Imam Malik geuh pun mazhab Malik jih lah. Ingat Maliki, Maliki. Maliki. Beutôi yah ketika seumayang. Bék ka kheun Maliki sabe, Maliki yaumiddin. Oh nyoe, Maliki yaumiddin. Inan teuh. Meunyoe teukeudi hai teuh, nyan singoh hai teuh polé aneuk droe. Tinggai hai teuh jak nyan milanya that ya dua ni. Hai jak lé. Tapi meunyoe trok teungku, srap. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Dong ikut. Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Ingat ya dua nyoe kaji. Kai wong modal. Nyoe tinggal Fatihah dah jalan meh na tuan leuh hari. Nya, tapi meunan cara teh. Hai, dek, geutanyoe cara mita linto, beuna peuet macam bak linto. Nyang peurtama, ateueh tapeugah keulinto cara mita peurumoh beuna peuet macam, nyoe keulinto ilée. Keu droeneuh, bék meuramah. Sabab peureulée that. Nyang peurtama ureuëng inong, meunyoe apabila na sidroe ureuëng agam jak lamar droeneuh tanyong, peuet macam. Nyang peurtama, jih peue agama? Agama Islam. Nyang keudua, ka lheueh sunat peue gohlom nyoe? Ladôm manyak-manyak gohlom sunat. Kai peukam kawén. Ureuëng gai hi rayeuk, ulée paé gohlom ko. Ka. Tanyong, ka lheueh sunat peue gohlom? Ka. Ikah tauhid kah peurah. Meunyoe ureuëng jeuet beuet, tauhid lôn Asy'ari, Mansur Maturidi. Nyoe ureuëng beuet, nyoe ureuëng hana beuet. Tauhid kah putra, akidah kah putra. Nyoe tidak telepon. Laleng lagée dedek hung peuleng HP. Ka jeuet jaweueb akidah Al-Asy'ari, Mansur Maturidi. Fikah Imam Syafi'i. Tasawuf Syekh Imam Al-Baghdadi, Syekh Junaid Al-Baghdadi dan Syekh Imam Al-Ghazali. Nyan, teurimong keu lakoe. Tapi meunyoe han jeuet jaweueb, nyan singoh maté mah telepon ron lé. Nyoe kon telepon, "Halo, halo, salam. Pat jinoe lalo ni rumoh, neujak ju hana mak i rumoh." Bék meunan. Maka beugöt. Pakon? Karena mandum bak droeneuh mi. Kamoe agam hana bak droeneuh mandum. Al-um madrasatul ula li ibnihi. Ibu adalah sekolah yang pertama bagi anaknya. Droeneuh sekolah pertama bagi aneuk neuh mi. Sekolah dari phon lam kandungan. Nyan ho ngon mé. Pakon watée geutanyong lé Rasulullah, "Ma afdalul a'mal li walidain?" Toh amal nyang paleng gét lôn peubuet ya Rasulullah untuk ureuëng syik, toh leubeh lôn peumulia? Geukheun lé Rasulullah, "Ummuka, ibumu." Soe lom ya Rasulullah? "Ummuka, ibumu." Soe lom ya Rasulullah? "Ummuka, ibumu." Mak lhée goe. Soe lom ya Rasulullah? "Abuka, ayahmu." Lhée goe mak, pakon lhée goe mak? Nyang peurtama mak geumeumé, geumeungandung. Nyang keudua mak geupeulahé tanyoe. Nyang keulhée mak geubi nen geutanyoe, geubi susu geutanyoe. Laén saban lagée ureuëng agam. Maka jih ureuëng inong, kamoe agam hana meumé dan kamoe han meutem biet tanyan. Ci keumeng keudroe, meunyoe roh kamoe bak agam, nyan tem lahé meusidroe, pih hana tem tanyoe. Bék takheun peue laén, malam nyoe taikat bata mantong bak pruet peuet neuk sapo. Nyan malam nyoe mantong taikat bata peuet neuk sapo. Bék taploh-ploh, tatuék pih meunan, taéh pih meunan. Nyan 5 minét ka lakée suet. Tapi peurumoh geutanyoe 9 buleuen 10 uroe, mak ureuëng ka ho jiéh han keuma, peulom icrup, bahya lom jicrup. Hék that ureuëng inong geubi mom. Geutanyoe datang tabi mom, hana. Dan tameulahé tanyoe. Hana, nyoe tanyoe hai tameulahé. Tapi ureuëng inong geupeuék lakée lagée apa bunoe. Geutem. Maka bak droeneuh mandum, maka mita lakoe nyang meuagama supaya lahé aneuk meuagama. Meunyoe teukeudi göt peurumoh, göt aneuk. Nyoe göt peurumoh, göt aneuk. Meunyoe teukeudi lakoe hana göt, aneuk teutap hana göt. Meunyoe mak göt, teutap aneuk göt. Nabi Muhammad, Aminah göt, lahé aneuk Muhammad. Siti Hajar göt, lahé aneuk Ismail göt. Mak nyang hana göt, toh? Peurumoh Nabi Yunus, peurumoh Nabi Nuh alaihissalam, lahé aneuk Kanaan. Pakon? Ma nyang hana göt. Maka teupeungaruh bak mak, maka ureuëng inong madrasatul ula. Maka droeneuh mi, keu aneuk beugöt neuhôi nan toh, bék hôi-hôi nan binatang keu aneuk. Ladôm seuréng hôi binatang keu aneuk. Hôi Laila, ka bloe campli siat siôn, alah teuk mai kah pih lagée bui tatayue. Lagée bui meutakheun keu jih, "Yum, nyoe teukeudi lôn bui, ron ma bui." Meutatiyeueb-tiyeueb teuk jih, hu, tatiyeueb, "Aneuk bui, ma bui. Aneuk bui, ma bui." Trek geupeudeng honda lakoe geutanyoe. Putra lé meubui-bui that. Nyan aneuk hai, aneuk neuh, kuyue bloe campli, ikheun keu lôn ma bui. Mai kah pura kakheun keu jih? Kukheun keu jih aneuk bui, ka beutôi, keu yah bui. Man saboh rumoh hana keudipin, mandum awaknyan mandum. Maka hanjeuet kheun nan, nan beugöt dahôi. Keupakon? Ad-doa walidaini mustajabah indallah. Doa ureuëng syik mustajabah geuteurimong lé Allah. Watée geubeuhah pintoe, maka keu aneuk beugöt takheun. Watée meurumpok ngon gob beugöt, "Uma aneuk lôn teungku. Cukup malem dah, kok carông ka. Hidayah kurang kitab Mahali, sira iplueng jikheun. Baru 2 thon jak beuet, kitab Mahali, sira ikheun. Sira iplueng jikheun. Cok kitab Mahali, plueng ju Mahali, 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 Mahali. Peue hanjeuet teuma. Sira iplueng jikheun, peue hanjeuet teuma. Tai buka tangai hanjeuet. Ladôm kon, uman teungku aneuk lôn teungku meutreue paléh, teungku meutreue, teungku meutreue. Dikala takheun meunan, geubuka pintoe langét lé Allah. Jeuet meunan, maka didik aneuk. Dari lam kandongan tadidik, até ka rayeuk meuseulaweuet. Tajoe aneuk dalam seulaweuet, "Shalli wa sallim ya Rabbi ala nabi sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'ina." Tameuseulaweuet kan, salatullah, lembut hatinya dikala dia mendengarkan selawat. Nyoe kon mak-mak modern lawét nyoe 2021, pane meunan, cok aneuk tumpo. Kruak tumpo. Eh, ju. Maka ih, lé Tuhan. हम तेरे बिना अब रह नहीं सकते, तेरे बिना क्या वजूद मेरा। Mantong ka bleuet lam ma keuh. Ka éh ju. Ka éh ju. मुस्कुराने की वजह तुम हो, गुनगुनाने। Mantong ka bleuet. Kumbang-kumbang di taman, janganlah merayu. Tet, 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 tet. Nyan lagu takheun. Kira-kira aneuk tarayeuk kiban? Kiban tarayeuk. Maka didiklah mereka kiban nyang tapeurunoe. Maka didik dengan berselawat, dengan memuji Allah, dengan mengingat kepada Allah Subhanahu wa Taala. Maka aneuk geutanyoe beuna tadidik. 7 thon aneuk tayue seumbahyang, meunan cit hai bang tayue puasa, kareuna aneuk amanah Tuhan sayang, sayang didikan hana, sayang, sayang didikan hana. Beuna didikan. Beuna didikan aneuk geutanyoe, tajok. Kemudian dikala geutanyoe tawoe bak Allah Taala, "Idza mata ibnu Adam inqata'a amaluhu illa tsalatsa." Dikala maté sidroe-droe aneuk Adam, putus amalnya kecuali lhée boh peukara. Yang pertama, shadaqatin jariyah, sedekah jariah, yaitu infak, wakaf. Nyoe masjid geutanyoe teungoh dalam keadaan pembangunan, teungoh geupeugöt WC dan macam-macam. Infak harta. Harta yang kita tinggalkan akan menjadi bahan rebutan. Harta yang kita makan akan menjadi kotoran. Harta yang kita infak akan mengalir selamanya untuk geutanyoe. Maka ubena harta neuinfak di jalan Allah Subhanahu wa Taala. Neujaga, neuinfak. Pakon Teungku? Itulah yang akan membantu geutanyoe dikala geutanyoe maté. Itu yang akan mengalir selamanya. Maka neuwakaf. Mi, ureuëng nyang ka maté jinoe, ureuëng nyang ka maté, pat kubu inoe? Kubu umum inoe pat? Inoe, i langét. Pat? Hah? Oh, inoe. Ah, inan. Ku bitan. Inan kubu umum. Ureuëng lam kubu malam nyoe geulakée bak Allah, "Rabbi, lau akhartani ila ajalin qarib." Ya Allah, neupeudeb lôn siat teuk, ya Allah. Geutanyong lé Allah, "Keupeue kupeudeb kah? Awai ka udeb ka lakée maté, teuka maté ka lakée udeb lom, keupeue?" "An usaddaqa wa akun minas salihin." Ya Allah, neupeudeb lôn siat teuk, ya Allah, keuneuk meuseudeukah, ya Allah. Dan untuk lôn meuamal amal nyang saleh. Han kuminah-minah lam musala, ya Allah. Ureuëng nyang ka maté. Geutanyoe gohlom meunyeusal, hana meunyeusal lom. Tapi dikala geutanyoe tawoe bak Allah Taala, le harta tatinggalkan untuk aneuk, 5 minét até bagi harta geutanyoe lé aneuk teuh. Tamita 50 thon, 5 minét até bagi lé aneuk teuh. Ibagi harta, ikheun lom bak abang, "Ni that harta ayah geukeubah." Padahai 50 thon demi jih, tinggai seumayang, tinggai puasa, dumpeue tinggai demi tamita keu jih. Tapi watée maté geutanyoe, 5 minét bisa dibagi. Ka itu je. Hadirin yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala. Maka dengan momentum lahirnya Nabi, tingkatkan ibadah. Na pengajian, ikut. Na zikir, na yang berkaitan dengan agama, ikut. Pakon? Supaya geutanyoe akan aman dikala tawoe bak Allah Subhanahu wa Taala dan akan menjadi tentram dalam kehidupan geutanyoe. Maka Nyoe keuh mantong nyang dapat ulôn.